Kréol FM. Ékout Awar. L'équipe complètement barjo débarque sur ta radio. Dany, Nana, Yohanna, Leslie pour te faire plaisir. Ah, bonsoir, bonsoir. Merci d'écouter Kréol FM en ce mercredi soir, mercredi 13 mai 2020. C'est Dany et son équipe qui prend le contrôle jusqu'à 22 heures, en tout cas, sur Kréol FM. Et avec nous ce soir, avec moi, la plus belle des belles, Leslie. Ça va, Leslie ? Salut, ça va, dizon lé vré. Alor, ou la toush ton mikro ou koi ? On diré ou lé dan lé toilèt la. Ou la pa toush ton mikro ditou ? Bah non. Ben, koman sa se fé ke mi antann aou trè fèb ? Ah ben, là, je sais pas. C'est bon, tu m'entends mieux ? Ouais, sa i nawar, koz in ti kou. Allô, allô ? Ouais, bon, nou va, oui, alor. Est-ce que tu... Ça coupe. Attends, j'essaie de regarder dans les paramètres. Voilà, le temps que... J'arrive à régler. Le temps k'ou ral la shas, Quoi ? Célimène est avec nous ce soir. Salut, salut, zot tout, koman i lé ? Lé la ou mèm ? Lé la, lé la. Ah, bah, lé la, trankil, paré. Ah, osi, on diré ou lé dan lé toilèt la, non ? Na in problèm la, hein ? Ah, bah, moin, karéman, moin, mi lé su le trone, moin, non. C'est bizarre parce que tout à l'heure, elle était bien tout à l'heure. Ah bah là, Dany, je sais pas quoi te dire. Je peux pas mieux faire, là. C'est comme tout à l'heure, y a rien qui a changé. D'accord. Bon, bah, peut-être que, ouais, bah, écoute, hein. En tout cas, bah, soyez les bienvenus sur Kréol FM ce soir, hein, et on fait un petit coucou justement à Adeline qui regarde le Facebook Live également. Toutes les personnes qui regardent le Facebook Live, coucou tout le monde. Mi èspèr ke zot lé bien en ce, alors, donc, nou la dékonfiné le 11, en ce troisième jour de déconfinement, hein. Bah ouais. Hein ? Ouais, ouais, tout à fait. Mais le 13, c'est un bon jour. Va voir si le 13, il porte bonheur ou pas. Ah, quand même. Alors, Leslie, est-ce qu'il porte bonheur ou pas, le 13 ? Je sais pas. Tu sais pas ? Franchement, je crois pas, je crois pas en tout ça, moi. On diré lé fay-fay aswar, hein ? Ah, koman i fé la ? Non, mais j'essaie de, en fait, j'essaie de pas parler trop fort parce que j'ai l'impression que ça grince de ton côté. Ah bon ? Non, i grins pa de mon koté. Non, ça grince pas. Moin, mi antann aou bien. Moin, mi antann aou bien. Bizarre quand même. Non, parce que là, mon micro est à fond, alors j'essaie de pas trop parler fort, tu vois. Ouais, j'adore, j'adore. Attends, parce que du coup, ça va. Alors, excuse anou les personnes qui regardent, qui, voilà, effectivement, nou fé comme les opérateurs en direct. Alors, regarde sur l'application, du coup, faut hausser un petit peu le volume du micro. Donc, l'application sur, J'ai fait, hein. Mais comment ça se fait ? J'ai déjà fait, je vais refaire si tu veux, mais j'ai déjà fait. Tout à l'heure, quand j'ai fait, tu m'as dit, ton micro est trop fort. Oui, mais moi, néna une mauvaise qualité, moi, de mon côté, c'est bizarre. Bon, bah écoute, ce que je peux faire, c'est me déconnecter, me reconnecter, et puis on verra ce que ça donne. Voilà, tiens, on va faire ça. Voilà, deuxième shas ou ral, hein. Quoi, on va payer de l'eau chère quand même, hein. Ah, quand même. Et en plus, vous connaissez le décor derrière, en plus, il fait style, tu vois. Non, non, non. Pas du tout. Allez, en tout cas, nou retrouv dans un instant Leslie, voilà. Célimène, koman i lé, ou lé depuis semaine dernière ? Bah, écoute, moin, mi lé la mèm, hein, comme dit la chanson, hein. Et ben, ça va, parce que là, maintenant, on est déconfiné. Bon, quoique, oizo pa tro sort déor non plus, parce qu'il fait un peu peur par ici, hein. Mi koné pa La Réunion koman i lé, mais ici, on a quand même une ambiance assez bizarre quand même, hein. Ah bon ? Lé partikilié. Ou la anvi de sortir, le tan lé bon déor, mais je sais pas, on a comme une sorte de méfiance, et puis je sais pas, lé un peu bizarre quand même. Donc, comme il dit, hein, piano, pianissimo, doucement, faut aller doucement, faut pas, voilà, on sait jamais. Oui, après, faut quand même, on va dire que c'est un autre mode de vie, on va dire, hein. Donc, en ce moment. C'est ça. Exactement. Donc, c'est pour ça que voilà, quoi. Donc, oui, mais ici aussi, néna quand même des bizarres après, hein, effectivement. Ouais. Mais voilà, donc, si zot i ékout en ce moment sur Kréol FM, d'ailleurs, parce qu'à 20h30, nou bascule en direct à la télé, sur Télé Kréol, d'ailleurs. Si zot i ékout en ce moment, bah, di anou koman i se passe zot déconfinement, hein. Donc, di anou, 06 93 488 996, 06 93 488 996, et bien évidemment, ce soir, néna des jeux. Ce soir, Néna kado pou gagné. Néna kado pou gagné. Néna de bèl shoz, marmay. Ah oui. Donk, vien azot, vien azot nonbré, épi, bin, vien pas in bon moman avèk nou, kas in pé la blag, épi, bin, pétèt ou va gagn in bon kado. Voilà, parske sé Célimène ki la fé justeman, koman sa i apèl, la pèsh o kanar. É, ou la oublié, moin, mi lé tantine bra fizé, mi pèsh pa, moin, mi shas, sé sak mi di. Ouh là là. Oh là là. Ah oui, mé té fine oublié ke ou sort bra fizé ou noir. Ah, éfèktivman, hein, ah, éfèktivman. Mi na toujour mon fizi, mi dégèn pli vit ke mon onm, kom Lucky Luke. Voilà. Aïe, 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 aïe. Kom Lucky Luke. Adeline, coucou Adeline. Parske Adeline i di amoin, oui, li la pa antandu son coucou. Salut Adeline, mi èspèr ke ou lé bien. Alor, èske si ou vé dé payèt dan ta vi, justeman, sa sera le moman parske mèrkredi proshin, nou akèy Nicolas Payet, sé le frèr de Manu Payet ki sera an live avèk nou mèrkredi proshin sur Télé Kréol. Voilà. Ou koné Manu Payet, tout demoun i apèl ali konmsa. Bin oui. Oui, oui, voilà. Payet pou bann zorèy, é pou kréol, sé Payet. Sé sa. Ouais. Donk, nou nora son... É ankor, erèzman, li apèl pa Kevin, hein. Oui, sé sa. T'as compris le jeu de mots ou pas ? Oui, oui, oui. An plis, ou koné, mé na ce fameux jingle, tiens, écoute, hein. C'est quand que tu vas mettre des paillettes dans ma vie, Kevin ? Voilà, sa mèm, mèm. Ah là là, ça devient n'importe quoi cette émission, le mercredi soir, le dimanche soir. Eh ben, la prévenu, hein. Té fine di ke nou té barj, hein. Ah oui, nou té barj, bah oui, bon, effectivement, dans le jingle de l'émission, i mank aou, mé inkièt pa. Nou va éséy trafik in afèr, nou va éséy trafik in afèr bientôt, quoi, hein. Bon, an tou ka, Célimène, a sak i paré, ou la fé la pèsh o gro lo, ou la dégèn out fizi partou. É ce soir, justement, nou propoz dé jeu. Sé sa ? Oui. Dé jeu. Oui, sé sa. Alor, le tan ke Leslie. Alor, donk, aswar, oui, bin, donk, zot lé gaté, marmay, hein, pou lé zoditèr é lé téléspèktatèr ke i suiv anou. Zot lé gaté parske, voilà, na plizièr lo, mé nana dé jeu. Donk, nora in promièr parti, donk, an dirèk o standar, avèk Dany é moin. É apré, nora Leslie i akèy azot sur le Facebook Live. Voilà. Donk, ézit pa, suiv bien é intéragi avèk nou. Voilà, notamment Leslie nou va fé in tèst mikro. Èske ou la fine sort de toilèt ou pa ? Ah, Dany, mais pour qui tu me fais passer, là ? É la, out mikro lé tro for. Satur. Alé, bès in ti pé le mikro. Attends, attends. Voilà. Bon. Célimène, eskiz anou, hein, sé lé fi lé konplètman barjo, ou koné, alor. Ou koné kréol koman i lé. Ah oui, kréol lé zamé kontan. Sé sa ou di amoin. Sé sa ou vé dir amoin. Mi lé zamé kontan. Non, mi vé dir ke kréol i èm bien dékoné, sé sa ke mi vé dir. Ah ben voilà. Èske la sé bon ? Non, ou la tro bésé. I fo trouv le juste milieu. Ou sinon, pran in nivo, hein. Èske la sé bon ? Ben, moin, mi antann aou pourtan. Oui, mé apré, sé moin de mon koté, an fèt. Oui, de koté, ou na bon retour. Oui. Alor, koz in ti kou la, Leslie. A dé, a dé, a dé, a dé. Alor, fors in ti gin, in ti guine-guine. In ti gin. Alor. Alor, atann. É la, sé bon ? La, sé bon. Stop. Toush pi. Ok, je touche plus à rien. Voilà, sa sé bon sa. Alé, donk, nou té pou parl de jeu, justement. Donk, ben, Leslie va démaré avèk le jeu, d'ailleurs, sur le Facebook Live, hein. Hein, é pi donk, oui. Alor, Leslie. Alors, moi, j'ai un petit jeu, ben, donc, à vous proposer, hein, sur le Facebook Live, donc, sur la page de Kréol FM, sur la page Tropical Night Live Tour et aussi sur la page de Télé Kréol. Donc, moi, je vais vous proposer une petite devinette créole. Et il y aura un tirage au sort au bout d'une demi-heure, vers 21 heures, c'est ça ? Oui, bah, avant 21 heures, allez, avant 21 heures, allez, 15 minutes, allez, 15 minutes, allez. Si na demoun, voilà, 15 minutes. Apré, si zamé na pa asé demoun, nou prolonz ziska 21 heures, effectivement. Allez. Ok, voilà. Donc, je vais vous proposer une petite devinette et puis, ben, il va falloir répondre si vous connaissez la réponse, évidemment. Et il y aura un petit tirage au sort dans les 20 premières personnes qui auront donné la bonne réponse. On va faire un petit tirage au sort et puis la personne remportera un petit cadeau. Voilà, voilà. Donc, la petite devinette, écoutez bien et réfléchissez bien surtout. Parce que bon, ça peut porter à confusion, mais lé fasil, lé fasil kan mèm. Alors, la devinette kréol marmay. Kosa i tonm san fé dézord é san fé mal ali ? Mi répèt. Kosa i tonm san fé dézord é san fé mal ali ? Réfléshi azot. Ézit pa sirtou a partisipé é a doné zot répons. Nou atann azot sur les pages Facebook Live. À tout à l'heure. Alor, moin, mi na tandans a dir mon gro vant. Mon gro vant, oui, i tonm san fé dézord. Ben, sa oui, mèm pa té dir, oui, si, i tonm san fé dézord. Ben, ou koné, parske kan ou marsh, i antann, non ? Non, mé mon, oui, mé mon vant, kan, non, ou va ronflex. Tu vois, un peu comme de style là, mais bon, kan i poz, i poz dousman, tu vois. Kan i tonm. Effectivement, donc, nous rappelle le jeu, donc, sur le Facebook Live. Repeat of the proverb, the devinette. Devinette kréol. Kosa i tonm san fé dézord é san fé mal ali ? Voilà. Donc, les 20 premiers commentaires, donc, voilà, donc, si zot i komant la actuellement. Ben, ézit pa. Ézit pa, voilà. Et tout à l'heure, nous aura un jeu sur le standard de l'émission. Il y a... Allez, à vos claviers. Allez, à vos claviers, il y a, alors, Adeline qui dit, Manu, oui, Manu, je connais. Ah ben voilà, on va, voilà quoi. On va pouvoir retrouver son frère mercredi prochain. Voilà. En plus, i resanm deux gouttes d'eau, hein. Ou pé, ah oui, non, mé lé vré. I resanm deux gouttes d'eau, ou pé tronp ali avèk Manu. Non, mé i plézant. I plézant. En tout cas, soyez les bienvenus sur Kréol FM pour ceux ou celles qui nous écoutent actuellement, hein, sur les diverses fréquences de la radio d'ailleurs. Sur 94.2 dans l'Est, 101.5 dans le Nord, 103.7 dans l'Ouest, 107.9 dans le Sud-Ouest, et également dans le Sud Sauvage, 104.5, également donc sur le site www.tropicalnight.ru, ou sinon sur le Facebook Live de Tropical Night Live Tour, Kréol FM et Télé Kréol. Voilà. Tout à l'heure, donc, dans moins de 10 minutes en tout cas, donc le direct à la télé. Et alors, du coup, les filles, kosa zot la fé pandan sé 3 jour de déconfinement ? Explique-nous. Ben, écoute, ben, mi lès Leslie komansé, hein. J'ai envie de te dire, j'ai pas grand-chose à dire parce que ma vie a pas beaucoup changé que pendant le confinement. Je suis pas du genre à sortir beaucoup. Après, moi, je travaille depuis chez moi. Donc, j'ai pas besoin de me déplacer pour aller travailler. Donc voilà, ça a pas changé de beaucoup. Maintenant, on va dire que je vais faire un petit peu plus attention quand je vais sortir, faire mes courses, je vais porter le masque, je vais bien penser à me désinfecter les mains à chaque fois que je rentre et que je sors de la maison. Parce que bon, j'ai quand même une petite. Donc, j'essaie de la protéger, bah, au maximum. Et puis voilà, on va dire que c'est vraiment les gestes barrières qui priment et qui fait que ça change un petit peu plus mon quotidien, mais autrement, mon quotidien n'a pas vraiment changé. Voilà. Ben, écoute, moi, de mon côté, c'est pareil, hein, mi continue pour le moment le télétravail. Et puis, voilà, bon, après, le fait de savoir qu'on peut sortir et tout, c'est bien parce qu'il y a plus cette histoire d'attestation et tout, donc ça, c'est bien. Voilà. Ça, on va dire que psychologiquement, c'est un point en moins. Voilà. Voilà, mais c'est vrai qu'après, on prend l'habitude, hein, bon, comme on n'a pas besoin de sortir beaucoup, on fait quelques courses, et cetera. Et puis, lé contraignant, en fait, parce qu'à chaque fois, on rentre, il faut tout nettoyer, tout désinfecter, donc du coup, bon, on évite sortir pour avoir la paix. Voilà. Voilà. Et voilà, mais après, c'est vrai que c'est bien, quoi. Aller faire son sport, se balader un petit peu, c'est bien, ça fait du bien. Oui, on va dire que la première chose que j'ai faite vraiment, mais c'était pas lundi soir, c'était hier soir, enfin hier en fin de journée. Je suis sortie, bah, emmener ma fille faire une petite balade, quoi. On est parti faire une petite balade en famille, mais bon, pas très loin. On est parti juste en bas de chez nous, quoi. Enfin, je veux dire, pour s'aérer l'esprit, chose qu'on faisait plus vraiment quand on était en confinement. Sur le petit parking, non ? Oui. Non, en bas, plus bas. Mais ça même, en bas, bah, attends, sur le petit parking, là. Oui, mais l'autre côté, si on continue, l'autre côté, si on continue, na ti sab. Ah, bah, ma jamé port atansion, an fèt. Ou di pa moin osi, donk. Bah si, si on continue, na ti sab. Ah bah voilà, bah la mi koné. Bah oui, bah oui, éfèktivman. Bon, mé va fé mon spor laba, koi. Sé sur Saint-Jean. Ay, ay, ay. Atann, oh, mi sa pas su bor shemin pou vèy aou kourir. Bah oui, ah, ou mèm, ah, an plis, Célimène, ah, ou koné pa Saint-Jean. Non, moin, mi koné pa d'moun Saint-Jean, moin. Ah bah oui, bah voilà. An plis, kan banna i akèy aou bien, konm i fo, tu vois, an ti jean. Non, mé lé moun, vous, lé zanti, sa, laba. I paré ke laba, banna lé zanti. Ouais. À ce qui paraît. Oui, sé sa, banna. C'est ce qui se dit. Bon, en tout cas, il y a de belles filles là-bas, Saint-Jean. Ah oui, sa, mi an dout pa. Aussi. Eh oui, aussi, aussi, aussi. Demann in pé bann gabaraj, Ah, ou la vu, ou la vu ? Sa, si tu penses de ça. Ou la vu ? Ah, ben, Célimène i koné, li, in foi ki di, demann, ouais, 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 effectivement, ouais. Ah oui, à bon entendeur, hein, il y a des gars Saint-Paul qui aiment bien les tantines Saint-Joseph. Alors, voilà, viens, donne azot l'avis aussi, les gars, n'hésite pas. Ah ouais ? Dis-nous ce que tu penses de ça. Eh, mais... Gars de Saint-Paul, c'est ça ? Oui, mais... Ouais. Bah écoute, mon mari, c'est quelqu'un de Saint-Paul. Eh voilà, kosa ma di. Ah ben voilà, ah, eh ben voilà. Bon, d'ailleurs, ou koné, d'ailleurs, en parlant de mari, alors, ce que ma pa di ankor, sé ke, à partir du mois de juin, nou sa fé in boys band. Dakor ? Amoin avèk Mathieu. Bah oui, té mari pa. Sa, é ou la déza shoizi zot teni ou koi ? Non, mé mi vé voir sa kan mèm. Mé i mank Kevin, i mank Kevin. Ah oui. I mank Kevin. Ouais, sé vré. Alors, donc, nou fé apèl justement une personne qui s'appelle Kevin, qui fait partie des boys band. Bah oui, néna les Tropical Girls, tu vois. Alors, Célimène, est-ce que vous connaissez une personne qui s'appelle Kevin et qui fait partie des boys band d'ailleurs ? Ke in moun i apèl Kevin ? Non, la, konmsa, non. Enfin, sur mon Facebook, na deux, trois Kevin, mais bon, i pé lans lapèl si ou vé, mé mi koné pa. Mais... Franchement, parce qu'après, il faut le Kevin aussi, li débrouy ali an dans, quoi. Parce qu'un boys band, na bann ti korégrafi, lé danzéré aussi, ouais. Ah oui. Il faut i atir le public, sinon i sèrv a rien. Ah oui, imagine amoin, trois boys band, bann boys band avèk zot gro bid la. Oui, mé imagine amoin, dakor ? Moin, mi fé in dans. Rienk rougay sosis dedan, lé bézé. Amoin, ou koné, dan mon vant, na rienk rougay sosis. Sa. Voilà. Ouais, je dis ça, je dis rien, quoi, ouais. Ah bah oui, attends. Oh. Aïe, aïe, aïe. Ah, an plis, ou koné, rougay sosis, rougay boukané. En plus, d'ailleurs, demain, parce qu'elle avait dit, nou salu quand même Stéphanie Tazar, d'ailleurs, que demain, c'est son anniversaire demain. Parce que ma la vu, de passage, ma la vu, èl té vé manz in bon rougay boukané demin. Ah. Ah. À bon entendeur, hein, cuisine et livraison. Voilà. Offert. Voilà. Donc, c'est Dany qui paye, hein. Ah oui, mé... Donc, n'hésite pas, marmay, hein, fé zot faktir, Dany i pèy. Oui, mé aou, de tout fason, dopi mèrkrodi dernié, sé Dany ki pèy, hein, sé Dany ki pèy, sé Dany ki pèy. Mé voilà. L'homme, c'est l'homme la pu l'homme, quoi. Oui, mais alors, c'est l'homme, il doit être galant. Alors, en parlant de l'homme, justement, Célimène, é la, nou sa rant dans un vif du sujet, mé sa poz aou les 10 questions sur la femme, d'accord ? Alors, atann, bouz pa, atann, atann. Non, mé lé bien, lé bien, lé bien, sa, lé bien, parske du kou, la fé rapèl amoin kèk shoz ke, voilà. Alors, du coup, atann, parske mavé les 10 questions, ousa li lé ? Ah ben voilà. Alors, le tan ke nou gingn le dirèk a la télé, an 5 minit, ou va gingn réponn lé késtion, parske néna 10 késtion kan mèm. Donc voilà. Et puis dans un instant, justement, on aura la maman de Maëlys qui vient casser un peu les cuits avec nous. Voilà. Alors, donc, 10 questions, donc, justement, pour Célimène. C'est une femme. Ouais, vas-y. D'accord. Alors, pourquoi ? Non, parske Leslie la fine réponn, hein. Alors, pourquoi est-ce que... Ah bon ? Oui, ou la fine réponn les 10 questions, non ? Je me rappelle pas. Alors, bah, d'ailleurs, on va répondre à la question. Alors, pourquoi zot i sava toujours aux toilettes à deux ? Bah, je sais pas, c'est solidarité féminine, je sais pas, nou koz, na zafèr pou di, si ou pé pa konprann, je sais pas. Bah, parce qu'on sait jamais, tu vois, parfois quand on va aux toilettes, la porte se ferme pas. Il y a pas de, tu vois, il y a pas de loquet pour fermer la porte à clé. Ah ouais, ça peut être une réponse aussi. C'est vrai, du coup, on dit à l'autre de garder. D'accord, c'est, ouais, c'est vrai. C'est gardien la porte, quoi, gardien la porte. Bon. Voilà. Ok, d'accord. Alors, kosa zot i fé pandan 3 èr d'tan dan la sal de bin ? Bah, nou prépar anou, nou aprési trankil, koi. Sé in moman de détant é tout sa, koi, trankil. On se rase, on se lave les cheveux, on se met de la crème, on se maquille, voilà, on apprécie la life, on écoute de la musique, voilà. Ouais, trankil, koi. Alor, poukoi zot i poz zamé zot sak a min par tèr ? Ah, parske i paré, hein, sé la sipèrstision, i di koman kan i poz sak atèr, i fé pa rant larzan. Moin, an tou ka, sé pou sa mi poz pa mon sak atèr. C'est ce que j'ai entendu, mais moi, c'est pas pour ça. Moi, mi poz pa atèr parske i sali le sak. Logique. Ouais, osi, oui, osi. Oui, mé zot i lav pa zot sak ou koi ? Si, oui, la, mé moin, sé késtion d'larzan. Mé Dani, Dani, réfléshi. Ou sava in landroi, dakor ? Oui. Ou poz out sak atèr. Imazine ou na in pantalon blan. Ouais. OK ? Ou trap out sak, ou poz out sak si out zanm, dakor ? Pou trap in afèr dedan. Bin, i sali out pantalon blan. Bin, sa i lav sa. É mèm si out pantalon lé pa blan. Ba oui, mé si ou lé an soiré, Dani, ba lé mol, mi vé dir, ou na tras si out linz. Ba oui. Épi, o nivo de lizièn, ou voi pa covid, fo évité, ou voi. Donk, i fo, tanzantan, la, mèt sa, fo, voilà. Voilà. Ouais. Alor, donk, pason, OK ? Poukoi zot i port dé talon de 12 santimèt alor ke sa fé super mal o pié ? Ben, sa, déza, sé késtion de stil, déza, pou avoir in pé plis de, anfin, pou èt in pé plis élansé, ouais, pou èt bien é tout. Mé an zénéral, mi komansé romarké, la moitié, anfin, la mazorité dé fiy, i port lé vréman bien pump up é tout, an début de soiré avèk talon é tout, foto, machin, tout sa. É an fin de soiré, la, kan i ariv pou kraz baloya, i tir talon, i fout, mèt a koté, hein. Donk, voilà. Ah, Leslie, pareil. Alors, en réponse à cette question, et toi, Dani, pourquoi poses-tu cette question alors que t'aimes ça ? Ah, bien envoyé, ouais. Ah ouais, effectivement, voilà. Ouais. On porte des talons aiguilles, ouais, ça fait mal aux pieds, effectivement, mais après, c'est pas tous les talons de 12 centimètres qui font mal aux pieds, je suis désolée, hein. Ouais, c'est ça. Ça dépend des chaussures, parce que les compensés, tu les fais une soirée, tranquillou, quoi, y a pas de... Et puis on aime ça, point barre. Ouais, ben, même si on va se plaindre parce qu'on a un peu mal aux pieds, ben, c'est pas grave, on s'en fiche. Après, ben, j'ai envie de te dire, c'est le jeu, hein, c'est le jeu aussi, hein. Les trucs du genre, quand les nanas, elles disent, « Ah oui, j'ai mal aux pieds et tout, machin », et qu'il y a un mec dans les parages, c'est pour que le mec, il la brate, ou je sais pas moi, il la porte, tu vois, c'est une petite technique de drague aussi, tu vois. Ou sinon, li la tro dansé, hein, le tantine la tro dansé avèk son talon aiguille toute la nuit, à un moment donné, i fé mal vréman. Et puis si on a mal, on les enlève et puis on marche pieds nus. Enfin, je veux dire, moi, c'est combien de fois ça m'est arrivé de sortir d'une boîte de nuit ou autre, après avoir dansé toute la nuit, d'enlever mes chaussures et d'aller à la voiture à pied. Enfin, on s'en fiche en fait, mais nous, on aime ça, on aime être belle, élégante, voilà, c'est cool. Ok, bon, non, c'était juste pour savoir, quoi. Alors, de quoi zot i parl, ben, de quoi zot i koz pendant des heures au téléphone avec zot copine ? Ouh là là, si tu savais. Vaut mieux pas dire, ma shok aou. Allez, en briefing, quoi, allez. Alors déjà, moi, mi pans ke na au moins 80 %, c'est sur les mecs. Faut dire les choses. 80 %. Parce que zot i fé toujours 80 % des discussions i tourn autour de zot, faut dire les choses. De 7 à 77 ans, je pense que nous, les femmes, on a toujours des choses à dire sur zot, parce que zot lé une source inépuisable de conneries. Donc, du coup, entre femmes, eh ben, nou soutien anou é nou partaj des conseils, des trucs, des machins, voilà. D'accord. Ah, en ce qui me concerne, c'est ça. Voilà. Et toi, Leslie ? Oui, ben après, oui, après, on aime bien, koné, fé in ti pé la di la fé, mé zanti, koi, voilà, pa dan le mod méshan pou désann in moun ou mi koné pa moin, non, pa dan se sans-la. Apré, nou èm bien kas la blag osi ant kopine. Épi, si nou pas 3 zèr o téléfone, sé parske nou, nou èm bien kan nou rakont lé shoz, rakonté lé shoz an détay. Sa lé vré, sa lé vré, ouais. Voilà. Ouais, ouais. Oui. Voilà, voilà. Donc, c'est pour ça que ça prend du temps. D'accord, c'est pour ça alors. Bon, ben, écoute, hein, au moins mi koné, koi. Hein ? Et alors, juste pour finir là-dessus, un humoriste réunionnais, mi koné pa si mi na le droi sité ou pa, mé mi di un humoriste réunionnais, i di konmsa, c'est quoi la définition de la femme ? Alors, c'est un mammifère sur talons, poussant un caddie avec la carte bleue de son mari dans son sac. Oté, kan mèm. Voilà. Ah. Voilà, voilà, sé la ti blag, ouais. Sé sa, sé la ti blag. An tou ka, nou lé an dirèk sur Télé Kréol. D'ayèr, bonsoir tout le monde. Mi èspèr ke zot lé bien. Bonsoir, bonsoir à tous. Bonsoir, bonsoir à toutes. Voilà. É, bin, justeman, ziska 22 h, donk, lémision Tropical Night Live Tour, donk, kom shak mèrkredi soir é dimansh soir d'ayèr. É avèk moin se soir, donk, Leslie, in, Leslie, la charmante, ravissante. Leslie. C'est moi, merci Dany, tu es trop gentil. Franchement, un vrai gentleman. Ah bah écoute, hein, bon, avec la charmante, l'unique Célimène Tradition. Salut à toutes. Qui sort tout droit de Bras Fusil. Eh oui, mon fusil, eh, ah, oh, attention, mon fusil dans le coin là, attention. Ah bon, voilà. Aïe, aïe, aïe. Ah là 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 là. En tout cas, soyez les bienvenus sur Télé Kréol et Kréol FM d'ailleurs. Donc ce soir, spécial, on va dire spécial humour en quelque partie. Et d'ailleurs, dans un instant, nou balans kan mèm le jeu du moment, hein, parce qu'on a quand même des jeux, voilà. Donk, mi fini lé 10 késtion. Donk, nou lé antrin parl justeman sur les 10 questions, hein, pour poser justement à une femme. Alors, là, parce que Leslie l'avait dit ke lété an détay, dakor ? Donk, i rakont tout ce qui concerne les 90 %. Non, c'est Célimène qui dit 90 % des mecs, d'accord ? Alors, pourquoi vous nous racontez tout le temps en détail votre journée complète ? Ben, parce que en tant que partenaire, normalman, zot i doi èt la pou ékout anou, soutien anou, et cetera. Mé aparaman, défoi, èk zot, sé kom si, sé kom zorèy koshon dann marmit poi. I rant in koté, i sort lot koté. Apré, i domann aou, hein, kosa ou la di amoin ? Oui, hein, kosa ou la di amoin, Leslie ? Sinon, sé ou koz avèk, ou di in afèr. É apré, dan 2 jour, i di aou komsa, ben non, tu m'as pas dit. Non. Ouais, sa mèm, mèm. Ouais, sé sa. De quoi tu parles ? Alors, la On voit à quel point il écoute quand on cause. La question qui tue. Pourquoi vous ne payez jamais le resto ? Bah, n'importe quoi. Bah, non, sa dépan, hein. Sa dépan, pa tout le tan. Ah, sa dépan. Eh, i dépan a kèl stad de relasion de koup zot i lé. Kan lé o débu, zot lé oblizé péyé, lé normal. Zot lé oblizé, enfin, je veux dire, ça fait partie du jeu. Apré, an kour de relasion, ben, sé du 50-50 é tout sa, tout sa, koi. Je veux dire, i dépan de fanm osi k'ou néna, hein, mé je veux dire, Dany shoizi in pé ton bann fanm osi. C'est clair. Ah, quand même, quand même, quand même. Bon, eh ouais, attends. Allez, Leslie, peut-être vous réagir, non ? Moi, personnellement, ou fé 50-50. Bah oui, après, en général, la personne dit non, c'est bon, je vais régler. Bah, après, si elle dit qu'elle règle, elle règle, mais il y a pas parce que c'est, par exemple, un premier rendez-vous, enfin, moi, c'est ma façon de penser. Pas parce que c'est un premier rendez-vous que c'est l'homme qui est obligé de payer. Moi, personnellement, je m'en fiche, je regarde pas ça du tout, quoi. Voilà. On n'est plus à cette époque. Voilà, lors des réunions Tropical Night Live Tour, donc c'est moi qui paye tout, quoi. Oui, alors, en ce qui concerne notre cas, oui, hein, on va toujours payer, mais... C'est ça. Ah, bah, c'est vrai que ça dépend. Mais où c'est Charlie ? Où c'est Charlie, Dany ? Ah oui, bah, écoute, à un moment donné, Charlie occupe de tout, c'est pas les drôles de dames qui occupent de tout. Na poin inn animatris, non, et puis, non, lès. Apré, i di sa la, mé lé bann gars osi, zot i èm bien péyé, enfin, quelque part, c'est vrai que nou la shanj de période et tout ça, mé bann gars i fé plézir azot osi, èt in pé galan, péyé, tout sa. Ouais, bon, après, i dépan des périodes, quoi. Ouais, c'est ça, exactement. I dépan à quel moment de la relation aussi, des fois, quoi. Donc voilà. C'est ça. C'est ça. Alors, ensuite, prochaine question. Pourquoi zot i ouv la bouche pour mettre du mascara sous les yeux ? Ah non, alors ça, Dany, c'est un gros cliché, hein. Je suis désolée, t'arrêtes avec tes clichés, là. Non, bah non, ben, sa fanm-la, la, le fanm-la rouv son boush pou mèt zafèr sou son zié, la. Son sans koordinasion lé mal paramétré. Mé kisa ou la vi lété koman, mé èske ou lété sir sété in fanm déza ? Eh, alors, ma la vi kan mèm dé foto pasé sur Facebook, d'ailleurs. Non, mais arrête de regarder Facebook aussi, toi, franchement. É atann, ou di sa, mé néna bann boug i kondui la, lé koman ? Alors, hein, kosa ou di sa, ou ? Ah, alors, bon, alors, c'est pas mon cas, hein. Bon. Je ne dirai rien. Ah non. Alors, moi qui ai vu tes lunettes d'aviateur, je ne dirai rien. Ah non, ah. Ah oui, parske du kou, néna bann boug i kondui, on diré zot sièz la, hein, bin, lé mèm pa asiz, lé alonzé karéman. Mé oui, an fèt, i kondui alonzé koman ? Zot lé tro gran, zot lé tro gran. Zot i èm bien avoir l'impression d'être dans une voiture de sport alors que zot lé dan in, koman i apèl sa ? In 4L oubien in vié kamionèt. Ou in familial, ouais. Ouais, n'importe quoi. Bon. Oh, sé bon, on rigole, lé gars, épi kas lé kui, koi. Alors, moin, mi néna in ti sousi teknik avèk mon kask. Aïe, aïe, aïe. Oui, oui, oui. Tu peux continuer ? Bon, tant pis, annonce le jeu de ce soir. Il nous entend pas, vite, il faut en profiter, Célimène. Vite, vite, vite. Bin oui, bin ékout, kosa ou vé dir, fo mont in bob kont li proshin kou, koman i spas ? Ah, voilà. La reni, la reni, la reni, la reni. Alors, donc, kosa ou té di ? Ouais, kosa ou di ? Oh, rien. Désann kas lé kui dsi ou, trankil, voilà. Ah, d'accord. Tranquille. Tranquille, Émile. Alors, la prochaine question, pourquoi vous publiez toujours des citations sur votre page Facebook tous les 5 minutes ? Bin, sa, sé pou fé pas bann mésaz sibliminal, parske kan i koz èk zot, i konpran pa. É sèrtin pèrsone i konpran mèm pa kan lé fas a fas. Donk, an lizan, pétèt ke zot i pé konprann. Anfin. Karéman, koi. Ok. É ou, Leslie, non ? Est-ce que tu es allé voir ma page Facebook, Dany, s'il te plaît ? Est-ce que tu vas sur mon compte Facebook ? Oui, effectivement, j'occupe toutes les animatrices. D'accord, bah, si ou okip amoin vréman la, ou koné, mi mèt pa se janr de pano. Oui, mais bon, voilà, quoi. Je sais, je sais, je sais. Alors, la dernière question, donc avant de lancer le jeu, justement. Alors, pourquoi vous êtes toujours aussi narcissique ? Exemple, je me trouve belle sur cette photo. Mé parske défoi lé vré, fo dir, parske sé vré ke lé fanm, nou lé zamé satisfèt de sèrtin shoz, sirtou o nivo fizik. É bin, défoi, kan ou trouv aou bien, bin, voilà, ou di lé bien, é kan ou trouv pa aou bien, bin, voilà. D'accord. Bah oui, il faut le dire. Bon, faut le dire. Et puis, cette question, elle concerne aussi les mecs, je trouve, hein. Ah oui, néna bonpé, de plus en plus de gars, hein. De plus en plus, hein, ouais, franchement, ouais. É défoi, la vérité, èl lé pa tout à fait là, quoi. Ah bah après, je veux dire, j'avoue, c'est comme pour les femmes, par contre, hein, la beauté, c'est subjectif, hein. C'est ça, c'est subjectif, ouais. C'est ça. Ouais. Alors, ben justement, néna Graziella ki la rozoinn anou. Donk, dan in instan, nou va fé koz aèl in ti pé kan mèm. Bonsoir. Bonsoir, Graziella, ou lé bien ? Bonsoir. Nou va fé koz aèl tout de suite. Bonsoir tout le monde, bonsoir à toutes. Bonsoir, ou lé bien ? Bonsoir, bonsoir. Oui, ça va très bien. Oui, alors, Graziella, c'est notre service traiteur. Lol. Alors, donc, on profite, passe commande. Donc, nou vé in rougay sosis. Moin, mi vé in rougay sosis. Leslie, kosa ou vé ? Un riz cantonais avec un petit rougail dakatine. Célimène, kosa ou manz ? Ben, moin, mi vé in ti jak boukané, s'il vous plaît. Ok. Ben, pas de souci. Prépar tout zot boush, i ariv la. Ok, ben, lé bon. De toute façon, lé ofèr par Graziella. Mais oui. Ah. Bon, Graziella, nou retrouv dans un instant. Reste connecté, hein. Le temps que, alors, le jeu, néna in jeu en direct à la télé, d'ailleurs. Donc, Célimène, ou pé dir in ti pé plis ? Alors, le jeu, il consiste, donc, néna deux possibilités. Donc, pour les personnes qui souhaitent participer au jeu, zot i apèl au standard é zot néna la possibilité de choisir entre, donc, la possibilité d'écouter une chanson, donc une partie d'une chanson et de compléter, enfin, de savoir ce qui se passe dans la chanson. Donc, nou poz une question sur la chanson. Et après, néna aussi, donc, l'explication. Donc, zot i pé choisir entre ça ou sinon, explique, enfin, donne la définition d'un proverbe créole. Voilà. Voilà. Donc, en fonction, zot va voir sak zot i vé, et voilà, et Dany va pas le morso pou zot, é zot, nou va donn azot le truc. Alors, donc, mi pans ke sé Graziella, ou na le retour shé ou la, sé sa, hein ? Oui, sé sa, oui. Mé antann azot bien, lé super. Non, mé an fèt, moin, mi néna in retour é lé pa bon pou la télé. Donc, voilà. Donc, èske ou néna in kask ? Ah oui, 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 i pé avoir in kask. Voilà, si ou pé mèt in ti kou le kask, s'il te plaît. Donc, sa, tu peux appeler dès maintenant, hein, pour le jeu 06 93 488 996, 06 93 488 996. Voilà, donc pour le jeu en direct à la télé et en radio également. Leslie nous rappelle quand même le jeu du Facebook Live. Oui, bien sûr, avec la petite devinette créole. Kosa i tonm san fé dézord é san fé mal ali. Alors, n'hésitez pas à répondre. Alors, moi, j'ai partagé le Facebook Live et j'ai une personne qui a répondu quelque chose pour l'instant. Donc voilà, mais pour l'instant, il n'y a personne d'autre. Donc, n'hésitez pas à participer au jeu. Donc, sur la page Facebook de Kréol FM, sur la page Facebook de Tropical Night Live Tour Émission et sur celle de Télé Kréol. Voilà, voilà. N'hésitez pas à vos claviers. Kosa i tonm san fé dézord é san fé mal ali. Voilà. Petite précision, c'est pas le ventre de Dany, hein. Il a dit, nous l'a vérifié, non, c'est pas son ventre. Son ventre, il fait désordre. Non, mon ventre fait pas désordre. Nou sava in ti kou sur les messages arrivés au 06 92 170 862. Bonsoir Télé Kréol, big up azot et un bonsoir à la famille Achille de la Confiance. Et après, si gingn mèt in Racine des Îles pou moin, s'il vous plaît. Bah écoute, là, dans tout de suite, là, mi gingn pa. Mais voilà, donc peut-être justement dans la soirée, nou va éséy voir, mais là, effectivement, nou pourra pas. Jusqu'à 22 heures en tout cas, donc mi rapèl azot quand même le programme, hein. Donc dans un instant, dans 15 minutes, on aura l'interview de Maëlys, qui sera avec nous dans un instant. Mais là, c'est sa maman qui la prend la place. Mais parce que sa maman té vé kozé, i vé kas lé kui avèk nou. Ah oui. Alors, Graziella, ou lé bien ? Bonsoir, oui, ça va très bien. Ça va très bien. Là ou té déshainé, maintenant ou lé timid. Oui, ben, mi fé la timid, la, mi pas sur Facebook, mi pas sur Télé Kréol, voilà, il faut faire un peu, hein. Ah, otan rogard an télé an mèm tan, la. Ben, non, non, pas du tout. La vu le téléphone, ouais, tellement le téléphone, là. Non, non, pas du tout, non, non, non. Ouais. Alors, Graziella. Dis-moi, oui. Tu m'entends bien ? Ah bah non, bah nou tout i antann bien. Oui, oui. Ouais. Oui, oui. Oui, oui, tout à fait. Bon, alors Graziella, mi prézant aou Leslie, hein. Bonsoir. Voilà, donc Leslie, mi prézant aou Slimane, Slimane Tradition, ke lé avèk nou osi ce soir. Voilà. Bonsoir. Voilà. Bonsoir, Slimane. Ah, i fé timid ankor, hein. Graziella, sa i fé timid. Ah, ou mèm, Graziella. Ah, oui. Graziella, non, mais, alors, Graziella, alors, il faut dire que tout à l'heure, nous avons fait une petite balance vidéo, hein, tout à l'heure. Et du coup, Graziella, èl la gingn dé fou rir et tout, donc en antenne et tout ça. Mi di, ben, lé bon, ben, vien kas in pé lé kui. Bah non, lé oblizé di, parce que maintenant, tout le monde, voilà. Mi di, ben, vien, néna Slimane, néna Leslie, tout avèk nou. Et alors, du coup, Graziella, nou va jouer un petit jeu, d'accord ? Oui. Lé bon ? Ok. Bon. Akoz i antann fèb ? Est-ce que c'est pas un jeu... Ou antann amoin ? Oui, mi antann aou, mé koz in pé pli for, s'il te plaît. Ah, d'accord, ok. Ma kriyé alor. Ah ben, si ou vé kriyé, ma kriyé alor. Ah ben, kri, kri. Ah, on dirait ou sort pas in jour. Non, mé sa, Saint-Denis, moin, big up Saint-Denis, big up Sainte-Marie. Ah, mé ou pé di big up La Réunion, dans le Nord, dans le Nord. Ah, dans le Nord, ou pé reprézant. Big up La Réunion. Ah ben voilà. Big up la France, partout. Ah, c'est mieux. Yes. Big up Saint-Paul. Atann, atann la-o, parske ou koné, si ou té pa di big up La Réunion la, ou koné Slimane, fizi. Ah oui, tout à l'heure, tann di oui, néna fizi la. Ah oui, la. Non, mais ça, c'est pour ceux qui respectent pas la tradition. Ah, d'accord. Voilà. Oui, ah, moin, mi rèspèk tout zafèr, moin. Voilà, donc, y a pas de souci. Ben oui, tradition créole, hein, il mérite d'être soutenu. Ou la vu ? Ou la vu shové kafrine la, ou la ? Ah, ça, oui. La brilé. Le brique la brilé. Sa mèt luil koko dedan, sa, non ? Pa pasé, alé, sé dedan, pa pasé. Kosa ou la mèt ? Fé alisé, waouh, koméla, i ral konmsa, i vien rèd konmsa la. Mé la, pa gingn le tan, la brilé. Koman i di ? Non, mé lé zoli konmsa, konmsa mèm lé zoli. Eh, mé talèr, ou lavé di konmsa, ou té ramèn out périk blond. Ou sé lé... Té mijo, bin, la brilé, lavé pa tro lo tan, la brilé. Sé Alizé la brilé, la kramé. Dakor. Bin, ou voi konm koi i vé dir, o natirèl lé méyèr. Natirèl lé méyèr. Bin, péi, natirèl lé méyèr. Léfé péi, sa, ou, bin, léfé péi, lo gou péi, mi. Léfé métisé. Ah oui, lé métisé, tout lé, ah, li la refé in boté, tout, li la ankor. Talèr la, té pa konmsa, talèr la, té an pijama. Talèr la, té an pijama. Ah. Sa i lé, té an pijama. Bin, la di, ah, mi pas, la di, mi pas pa dan télé, moin. Mé Dani, omoin, èl la fé in éfor. Ousa i lé, out shemiz ou ? Ah bah, ékout, ékout, pou linstan, ma in poin, dakor ? Bin voilà. Mon vant, ou koné. Eh, madam la oubli repasé, sirman. Non, madam la oubli repasé. Alor, li alor, an fèt, ou koné, pandan lo konfinman, ma la pri dé kilo sur le ventre, dans le ventre, tu vois. Bah, koi, sa t'anpèsh de mèt in shemiz ? Bah oui, té, bah, ékout, lo shemiz i rant pi. Boutonne pas. Non, mais je te rassure, Dani. Écoute, tu vois, là, on voit pas au niveau de ton ventre. Donc, tu peux juste boutonner le haut comme ça, là. Oui, mais imagine, mi lèv. Imagine, pandan lémision, non, mé lèv pa la, Dani. Bin, ou koup out kaméra si ou lé. É ou évit mèt aou de profil. Nana bann teknik sa, pou pa ke i voi tro ke out vant lé gro. Ou voi ? Oubien ou fé TikTok an dirèk. Voilà, sé sa, égzaktoman. Sa, i fé zapping dirèk, sa. I sort an zapping dirèk. Gingn lo buzz. Ah, oh, avèk out ti garson an smiley. Voilà, ou voi kosa bann fanm i di pandan 3 zèr o téléfone, nou échanj dé bon konsèy é tout sa, ouais. Ouais, ouais, ouais. Tout ce genre de choses. 90 % des femmes qui disent ça au téléphone, effectivement. Voilà. É si zot, an parlan, si zot i vé téléphoné, pas in ti dédikas an dirèk égalman pou le jeu, alé, bin, nou va anons kan mèm le provèrb du jour, Célimène, d'ailleurs, omoin pou fé intéragir lé jan. Ah ouais, bin, pou sak i vé partisipé. Ah, nana in moun ? Nana in moun, bouz pa. Alor, sa va ? Alor, alo ? Oui, sé Télé Kréol. Oui, nou lé an dirèk sur Télé Kréol, mésyé. Ou lé bien ? Pou dédikas, hein ? Pou dédikas, anvoy in dédikas. Bin, demann in shanson, i pas pou nou, hein ? Alor, la shanson, non, mé i poura pa pasé. Mé pou dédikas, sa, pou kozé an dirèk. Bin, la, ou gingn koz in ti kou an dirèk. Bin, moin lé kontan koz avèk zot, sé fanm Télé Kréol, mé ékout Télé Kréol, moin lé parèy, hein. Oui. Ah, ouais, ouais. Mi pas in dédikas pou ma chérie Dou. Ah, chérie Dou, koman i apèl ? Hein ? Koman i apèl out chérie Dou ? Ma chérie Dou ? Hein ? Ah, ma oubli le nom. Ah, ma oubli le nom ? Non, mé Ah, le vré chéri Dou, pa le fo. Le fo. Judith, Judith. Koman ? Judith. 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 Saint-Jean. Dakor, Judith de Saint-Jean. Ah, Saint-Jean, voilà. Eh, Saint-Jean, lé an Frans, sa ? Ah. Mais oui, bien sûr. Saint-Joseph, papa bon Dieu. Exactement. Saint-Joseph, la vil ke mi èm bokou, sa, hein. Ah, bon, en tout cas, Ah, c'est une super ville, oui. Je confirme. Effectivement. Moi, j'habite à Saint-Jean également. Ah, arèt manti, tiens, ouais. Hein ? Non, mé mi abit Saint-Jean, vréman. Ékout pa li, ékout pa li, li abit pa Saint-Jean, li. Ben, en tout cas, Ah, moin, mi abit Saint-Jean, moin. Alors, est-ce que, justement, alors, c'est quoi le prénom ? Julien. Julien. Alors, Julien, est-ce que vous voulez jouer le jeu de ce soir ? De l'Est, Sainte-Rose. Hein ? Sainte-Rose ? Ah, une personne de Sainte-Rose avec nous ce soir. Bon. Les roses. Alors, Julien, est-ce que vous voulez jouer, est-ce que vous voulez jouer ? Lespri in pé, hein ? Oui, ben sa mèm. Alé, alé. Bon, lé pa ankor 22 heures, hein. Alors, sé la ke sé bon. Sé la ke sé bon. Ah oui. Pak la fini, hein. Ouais. Alors, est-ce que Julien veut jouer le jeu de ce soir ? Oui. Alors, ou préfèr koi ? Une chanson ou une petite quiz musicale ou une question sur un proverbe ? Chanson, chanson, chanson. Chanson ? D'accord. Alors, mi fé ékout aou une chanson. Ouais, machin, lokal, lokal, hein. Atann la, oh, ah, atann. Ah, ben, selon ou. Selon ou. Ou lé su Télé Kréol, inkièt pa. Ah, bon, alors, Julien. Lokal mèm i produi la. Alors, mi fé ékout aou un extrait d'une chanson, d'accord ? I fo ou devine c'est quoi la suite. C'est bon ? Ben, in shanson mi koné, le gars mi koné, ébin, Ah oui, non, sé in shanson kréol. Atann la, oh. Voilà. Ah, ou la di ou vé lokal, li done aou lokal, hein. Voilà, alors. Sé bon, pa de problèm. Alé, mi fé ékout aou la shanson, hein, bouz pa. Alor, la suit, ou koné sé koi ? Alor, mi donn aou troi shoi, dakor ? Sa fé pans amoin Manou, mé sé pa Manou. Non, mé sé pa Manou. Alor, la suit de la shanson, mi donn aou troi répons, dakor ? Répons A, dakor ? Donk, soi li ral son piosh. Répons B, soi li kri marmay alon travay. Répons 3, soi li kas mayi pou fé bouyi. Alor, sé koi la suit ? Le promié. Le promié, li ral son piosh ? Ébin non. Ébin non. Sé pa sa. Sé pa sa. Mé mi dira pa la répons. Voilà. É bon, i pé rapélé apré ? Hein ? I pé rapélé ? Non, nou va lès la plas aux autres personnes quand même. La plas à un autre. Ah, bon. É, sé le dézièm alor. Ah, bin, ou fine tant out shans. Mé mi pé pa dir, oh. Mi pé pa dir, oh. É la, si lé pa bon, sé déza le troizièm. Mé non. Ah ouais, mé bon. Bon, an tou ka, mi souèt aou in trè bone soiré. Li la tanté omoin. Ba oui, li la tanté omoin. An tou ka, mi souèt aou in trè bone soiré. Oui. Par kont, sé in bèl shanson, mi koné pa tro, bon, sa la, mi koné pa tro, mi koné pa. Bon, dan in instan, mi va di le tit. Lé bon ? Donn amoin tout suit. Ah non, mi pé pa dir, oh, mi pé pa dir, oh. Le jeu la pankor fini. Ah ouais, bon. Lé bon ? Alé, mi souèt aou in trè bone soiré. Miguel, mi rapèl pi Miguel Aline. Bon, alé, nou va lès la shans aux autres personnes. Lé bon ? Dakor, alé. Alé, à tout de suite. Enfin, à tout à l'heure, plutôt. Alé. Ah là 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 là. En tout cas, 20h52. Voilà, donc le standard est, alors, le standard est libéré, donc si zot i vé pas justement les appels, zot i pé tanté également. Et il y en a d'autres jeux en tout cas, donc avec Leslie, hein, sur le Facebook Live, donc on rappelle le jeu quand même. Bah, c'est ta musique, Dany. Ah oui, effectivement. Voilà. Merci. Ouais, j'adore, il faut... Ah, nou sava sur le standard. Allez, c'est parti. Allô ? Allô, oui, bonsoir. Oui, bonsoir. À qui ai-je l'honneur ce soir ? Bonsoir. C'est Marie-Ange de Sainte-Marie. Marie ? Ange. Marie-Ange du côté de Marie-Ange. Ah, ça, c'est la tata, ça. Coucou. Ah, c'est... Coucou, ma chérie. Ah, c'est... Ah, d'accord, la tata de Graziella, ça, alors ? Oui, oui, c'est ça, oui. Ah, ben, Graziella, elle ramène du monde. Et on connaît, on a un peu toute la famille et tout, d'écouter, tu vois. Ah oui, mi voi sa, mi voi, mi voi. Ben oui. Alors, Marie-Ange, vous allez bien ? En forme, oui. Ah, moin osi, mi an form. Comme le coronavirus est parti. Ah, lé pankor alé, hein ? Kalkil, ou la fine alé, fé atansion, hein. Ah. Bon, alors, ou regard la télé ce soir, alors, Marie-Ange ? Oui. Alors, du coup, c'est pour passer un message ou pour jouer le jeu ? Ah, le jeu, mé nul, moin, mi gingn pa le bon jeu la, moin. Ah, ou pé pas mésaz pou Graziella. Ah oui, oh, ah, alors, Graziella, nana le proverbe aussi, hein. Ah, nana le proverbe également. Nana le proverbe également. Alors, est-ce que vous voulez jouer, Marie-Ange ? Mé nana le proverbe, mi koné li. Ben, ma éséyé, mé... Alors. Mé pa for tout sa, moin. Essaye. Bon, essaye. Alors, c'est Limane qui va donner là-haut, justement, le proverbe. Ouais. Alors, Marie-Ange. Bon, normalman, ou koné sa, ou, hein, ou kréol, ou koné sa, ou. Bon, le proverbe, c'est, esplik amoin kosa i vé dir ti ash i koup gro boi. C'est peut-être, attends, ti ash i koup gro boi. Ti ash i koup gro boi. Le pa le pli for, i pé gagné. Kosa ou di, ou, Dany, ou pé aksèpté ou pa ? Ah, oh, ben. Aksèp, mon noir, aksèp la, sinon Dany pé pa toi. Kosa i fé ? Ba, pa bezoin de gingn le kou avèk domoun Sainte-Marie. Moin, mi pans ke nou pé aksèpté, lé bon. Koman ? Oui, an fèt, i vé dir konmsa, fo pa, anfin, les apparences sont trompeuses. C'est pas la, anfin, voilà. Ou pé èt pti, mé avèk la pèrsévérans, ou pé gagné. Donk, sé sa. Ben voilà, le pèp, pa le pli for ke va ranporté, hein. Voilà. Voilà, sé sa. Sé sa. Ouais, sé sa, ouais. Konm moin. Ouais, ouais. Moin, mi lé pti, mé mi koup in gro tron d'boi. Ah, ou gingn fé sa ? Voilà, sé sa. Ah oui, in ti kamin konmsa la, in gro tron d'boi, i koup, hein. Ah, ou fé pèr, ou. Mé mi koup tout. Kosa ou di ? Ben oui, sé sa, Kafrine La Rényon. Ah oui, sé Kafrine La Rényon, mèm sa, hein. Ba, ah, ou lé Kafrine Dofé, ou alor ? Ouais. Ah, ba sa, mé fo koup de boi pou alim de fé. Sa, ba oui, ba sa, ou na rézon, hein, ou na rézon. Alor, ba, du kou, ou la gagné, alor ? Ba, avèk koi, 500 éro ? Ah oui, kaké la-o. Ah, oh, kaké, mé lé rish. Ah, bon, on va choisir entre 1, 2 et 3. Choisir entre 1 ou 2 ou 3. Oui, mé kosa néna dan tout sa ? Ah, ba, atann la, oh, ba, sé mi sa di aou. Alor, bon, nou va ofèr aou kan mèm in album de Anaël. Lé bon ? Ouais. Un CD de Anaël, justement, ke i anim avèk nou, d'ailleurs. Mé pa se soir, hein. Mé mi va, alor, mi not out niméro de téléfone, hein, bouz pa. Le tan ke mi not out niméro de téléfone, èske ou vé pas in ti mésaz a Graziella ou mèm Maëlys se soir également ? Ben, je fais un coucou à mes nièces, à mon neveu Jimmy et mon fils qui se trouve aussi avec sa marraine, Graziella. Arthur. Ah oui. Et Léa. D'accord. Ouais, banna i ékout anou la, pou rogard anou si Facebook. Allez, regarde. Bisous à la famille, bisous, bisous. Bisous. Donc, Marie-Ange. Mé apré, mi shoizi le 3, la. Marie-Ange. Marie-Ange, ok, c'est bon. Ça, c'est noté pour Marie-Ange. Atann, la, ou, na pou ékri niméro la. Lé bon la, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, ma fini, ma fini. Voilà. Marie-Ange, lé bon. Ma fine noté, mi rapèl aou sèt semèn. Oui, mé ma shoizi 1, 2, 3. Non, lé bon, ma fine donn aou in CD, lé bon, mi donn aou in CD. Ok, ben, sa, sé larnak, sa. Ah, kèl larnak. Ouais, mé koman i lé ? Shoizi, la di shoizi pou moin. Alor, sé, ah, mé, alor, soi, atansion aou. Alor, Marie-Ange, Marie-Ange, ékout amoin. Alor, mi sa pa donn aou dé plas sinéma. Ben, sinéma, si sé bon film, mi rogard sinéma, moin. Oui, mé lé fèrmé. Fèrmé. Otan ou ékout. Ou romèt sa ziska moi d'oktob, ankor bon, sa ? Ah oui, oui, non, non. Mi ofèr aou, justement, un album. Ou va gingn ékout Anaël en boucle. É apré ? Ben apré, ben, ziska tan CD rèy. Ah, la, sé pa apré. Sa ariv dan dézièm. Ah, té, Marie-Ange, lé insiportab kan mèm, hein. Oté, oté, Marie-Ange. Ben, bon, na sa, sé la moin, hein. Ah, Marie-Ange, té. Marie-Ange, an plis, ou koné shanson Anaël, ou i di, oh, té dékone su moin. É si ou dékone su moin la, mi pas in tapin osi, moin. Ah, ok. Ah, non. Pa de violans. Voilà, apré, di amoin, mé sovaz, ou la vi, ou la vi. Ah oui, Marie-Ange. Marie-Ange. Moin, mi dékone zamé su pèrsone. Ah bon, parske moin, mi vol dan ta, moin. Ah, ou vol dan ta, konm diré Cédric. Ah oui. Mé konm di la shanson, li lé pa timid. Li lé pa timid, li vol dan ta. Ah, éfèktivman. Non, mi lé timid, mé mi vol dan ta, hein. Ah oui, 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 oui. Ah, bah oui, soi ou pran, soi ou pran la fuit. Sé in not kasé. Alor, Marie-Ange, èske ou néna laplikasion vidéo ? Rozoinn anou par vidéo, na kas in pé lé ki ansanm. Ben, bon, mé mi sa lordinatèr la, mé fo mi sa éséy bransh ali. Hein. Ah ben, ou na rézon, bransh ali, mon noir. Sa pran in pé de kour avan. Hein, hein. É Graziella, i di pa rien, li, alor ? Non. Bon, an tou ka, la proshèn foi, alor. Kosa ou di ? Sé moin i kontrol aèl. Ah, sé ou i kontrol alor. Ouh là là, sa i devien kan mèm sho la, se soir, hein. Ah oui. Bon, Marie-Ange, an tou ka, mi... Ou koné pa kréol na san sho. Ah oui. Kréol na le san sho. Ah oui. An plis, ou koné, mi lé in kaf, hein, na sèt po. Ah bon ? Ah bon. Apré, na, mé na uit. Ou na uit alor, ou na uit po. Voilà. Si mi kol aou, i rès amoin sèt. Ah oui. Ah ben, si ou lé in yab, ben, Leslie, sé in yab, é na uit po alor. Ben oui, si mi kol aou, i rès amoin sèt. Eh, ou koné, sé in tatine a la blag, sa, ou koné. Ah oui. Mon Dieu. Bon, maman, maman, maman. Bon, en tout cas, Marie-Ange, mi souhaite une très bonne soirée. C'est bon ? Merci, à vous aussi. Merci. É mi rapèl aou sèt semèn. Ah, koman sa, koman sa, Leslie ? Oui. É Célimène. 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 É Célimène, oui. Ah, aussi. C'est ça. Gros bisous à zot. Merci. Gros bisous. Bisous, bisous. Oui, à bientôt. Mé atann pa kan lané proshèn pou téléfone, mèt mon CD, hein. Ah oui, ben, inkièt pa, ce sera l'année prochaine même. Sinon, ou pé donn mon nièce, donn amoin, pa grav. Ma voir. Ma voir. Ok. Lé bon ? Ma tenir o kouran, mon noir. Ok. Allez, nou retrouv. Bisous. Bisous, bye bye. Bye bye. Bye bye. Alé, 21 h sur Kréol FM é Télé Kréol, d'ailleurs. En tout cas, bah oui, hein, si zot i vé zoué, sé ankor le moman. Donc, alors, donc le proverbe la fini. Il reste le jeu du Facebook Live. Nou fé in ti poin kan mèm. Donc, on salue quand même Clara Dijoux qui dit salut. Stevie qui dit salut, Tati Graziella. Donc, bonsoir tout le monde. Voilà, donc, sur le Facebook Live. En tout cas. Oui, c'est le coach karaté de Maïlis. Ah, ne dis pas tout, dis pas tout, dis pas tout. Bon. Bah, justement, donc, bah, en parlant de... Big up à lui en passant. Voilà. Vous l'avez vu, hein, quand les fans de télé, hein. Bah, du coup, nou va rapèl le jeu quand même, hein, donc les deux jeux. Et puis, bah, nou va fé l'interview de Maïlis. Graziella, ou pé lès la plas ou pa ? Parske mi voi ou la fine shof la shèz. Oui, bien sûr, parske la, i bouy, i bouy, la, maman, maman. Kisa, kisa, kosa ? Mé an tou ka, bin, sété sinpa. Non, mé inkièt pa, ou revien dan... I bouy, la di, bin, i pas pi, i pas pi. Ou revien, inkièt pa, ou revien dan in instan. Nou néna dé, troi ti késtion a pozé égalman. Ah, dakor. Mé inkièt pa. Ah, dakor. Ok, ok. Mé bon. Bin, ma rès konèkté, alor. Bah, rès konèkté. Alé. Alé, à tout de suite. À tout de suite. Le tan ke Maïlis i instal aèl konfortableman, justement sur sa chaise. Confortablement. Oui, sa mèm, confortablement sur sa chaise. Alors, Célimène, nou pé rapèl kan mèm le jeu de ce soir également. Ah, eh ben, ça va sur le standard. Allô ? Ah, eh ben, dis donc. Ben oui, c'est comme ça qu'il attire les gens. Ah oui, allô, koman i lé ? Bonsoir, bonsoir. C'est Stevie. Oui, ah, Stevie, koman i lé, Stevie ? Ça va, ça va. Ça va, ça va. Ah, ou sé le coach karaté, alor ? Oui, voilà. Ah, bah, kan mèm. Bon, Stevie, mi souèt aou la bienvenue en tout cas sur Kréol FM et Télé Kréol d'ailleurs. Alors ce soir, ou la prévu in ti karaté en live ? Oui, parske a se ki paré... Fo pa tro montré, mé le sekré. Ah, fo pa tro montré alor. Dakor. Donk, alor, ou vé pas in ti mésaz pou Maïlis ou... Oui, bin, mi vé dir ali bonsoir. É, bin, apré, in ti koukou o klub de karaté, a lélit, koi. Dakor. Joinville. Joinville, alor. Voilà, sa i lé Joinville, voilà. Oui. Karaté Club Joinville. Ok, lé noté, li antann aou, an tou ka, in. Koman ? Oui. Ah, li antann aou, li koz èk ou osi an mèm tan. Mé ke pa sir ou antann lot koté. Ah, dakor. Voilà. An tou ka, Stevie, bin, suiv lémision é, bin, nou va parl in ti pé de karaté dan in instan. Ok, bin, y a pas de souci. Eh oui. Alé, mèrsi, Stevie, nou artrouv. Alé, bonne soirée. Bonne soirée, ciao, bye bye. Alé, 21h04, bonne soirée. 21h04 en tout cas sur Kréol FM et Télé Kréol. Nou sava in ti kou sur les messages. Donc, bonsoir, c'est de la part de Brice, Anthony, Christelle, big up la famille, gros bisous de nous. Voilà. C'est la famille, big up azot. 06 92 170 862 pour les textos également, donc via le standard 06 93 488 996. Alors, donc, nou rapèl, avan ke nou fé l'interview de Maïlis ce soir, Maïlis ce soir. Donc, nou rapèl le jeu avec Célimène et Leslie avant de poursuivre. Oui, tout à fait. Donc, le jeu, pour ceux qui appellent au standard, donc, lavé un proverbe à deviner et Marie-Ange l'a déjà eu une bonne réponse. Donc, un premier lot a été gagné. Maintenant, il reste encore le blind test, hein, donc avec la chanson à découvrir. Donc, on a un passage de la chanson, il faut que tu découvres, marmay. Zot i donn la bonne réponse, zot i gagn un cadeau. Et bien sûr, Leslie avec son Facebook Live, Leslie. C'est ça. Avec une petite devinette créole. Kisa, kosa i tonm, pardon, san fé dézord é san fé mal ali. Voilà. Ouais, il faut commenter les Facebook Live, bah, de Télé Kréol, de Kréol FM et de Tropical Night Live Tour. Vous mettez votre petit commentaire et puis il y aura un petit tirage au sort. D'ailleurs, il est peut-être temps de faire le tirage au sort, mais je sais pas s'il y a beaucoup de monde qui a commenté. Bah, le temps ke ou regard tout sa, Leslie, d'ailleurs, donc si la poin beaucoup de personnes, nou va prann les appels quand même, hein, pour les personnes qui regardent de la télé également. Oui. Donc voilà, nou regard sa dan in instan. Alors, du coup, Maïlis, bonsoir, ou lé bien ? Oui, oui, bonsoir, bonsoir. Oui, ça va, é zot ? Bin, lé la, comme un mercredi soir, hein, mercredi 13 mai 2020, hein. Voilà, donc mi prézant aou Leslie, hein, Leslie, Maïlis, Maïlis, Leslie. Enchantée. Bonsoir. Enchantée. Voilà. Bonsoir. Slimane, on diré, lé dékonèkté pou in ti moman, oui, mé voilà, d'accord. Anfin, mé bon, voilà, koi. Donk, kan li va rekonèkté, mi va aksèpté. Alor, donk, Maëlys, sé non d'artis égalman, hein, sé non, prénon, oui, anfin, non, oui, anfin, prénon plito. É non d'artis égalman. Oui, ma préfèr gard mon prénon. Poukoi la préfèr gard out prénon ? Ben, parce que déjà, ben, quand j'ai passé dans l'émission Kid Créole, ben, tout le monde me connaissait sous le nom de Maëlys, donc j'ai dit, ben, pourquoi pas rester sur mon prénom ? D'accord. Bon, ou la pa fé chichi, koi, konm i di, hein ? Non, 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 reste simple. Ah. Toujours. Konm moin, koi. Moin, ouais, konm moin, koi. Moin, mi rès sinp, mi apèl Dany, donk, éfèktivman, voilà, koi. Tout demoun, oui, tout demoun i di amoin mi néna bèl vant, mé voilà, konm mi rès sinp, tu vois, donk, Ou na labitid mintnan, Dany. Fé avèk a fors, hein, koté. Ah oui, oui, mèm mé zanimatris, défoi, i di, té, ben, arèt manzé kan mèm, hein. Mé di, bon, ben, inkièt pa, mi va arèt manzé, mi va mèt amoin o spor. Mé di, ben, mi va shoizi in pé, mi va shoizi le karaté, tu vois, mé mi va éséy fé in ti pé le karaté, mé... Pas de problème, vien ou, vien ou, pas de problème. Ou la vi koman Maëlys i provok lé gars ? Ouais. Déjà komans, non, mé déjà komans par gingn motiv ali. Apré, on en parle. Ah, ben oui, ben oui. Ben... Non, mé le spor lé inportan, sa. Oui, sa mèm. Lé trè inportan. Moin, ma komans fé du karaté, ma arèt le sintir blan, zone. Oui. Tout à fait. C'est déjà ça, c'est déjà ça. Non, mé lé vré. Alor, lé vré, fransman, voilà. Alor, sété justeman a lépok, kan mi té jenn, ma komans fé du karaté, mé éfèktivman, ma la arèt sintir zone blan, tu vois. Ah, ouais. Voilà, a lépok, koi. Ben, moin, aktièlman, mi sintir noir promié dan. Ah ouais, kan mèm. Ah ouais, dakor. Ou fé pèr, moin. T'es sûr que tu veux essayer, Dany ? Non, c'est bon. C'est bon, mi koné, ma pa lèkspérians dedan. Donk, Célimène est de retour, en tout cas, kosa la arivé ? Oui, excusez-moi, navé in ti problèm avèk mon kask. Koné, ti problèm teknik. Voilà, d'accord. Maintenant ça va mieux. Ah oui. Ah, osi, pa pou ashté kask dan la brokant. Ben, mèm pa la brokant, sé zafèr demoun la gard amoin. É, an plis, sé kask i sort dan fizi ankor, sa. Ben, ou koné, ou koné pa ousa i sort, an fèt, non, plézant. Ah là là. Donk, oui, Célimène, té pou parl de la karièr, anfin, karièr de, justement, de Maëlys ce soir. Donk, èl i fé du karaté. Èl lé sintir noir. D'accord. Oui, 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 oui. Je fais du karaté, donc ça fait depuis 6 ans que je pratique. J'ai fait de nombreuses compétitions nationales, internationales. Donc, voilà, donc, mon palmarès, ben, en 2015, j'étais vainqueur de l'Open de Paris, donc, en Kyokushinkai. En 2017, 2019, jusqu'à 2019, championne de La Réunion. En 2019 aussi, j'étais championne à l'Open international de New York. Et voilà, quoi. J'ai fait beaucoup de compétitions. Donc, voilà. Très beau palmarès. Ah oui, c'est déjà pas mal, hein. Merci. Alors, justement, parce que le temps ke té koz, d'ailleurs, donk, ma la difiz lé zimaz a la télé, donk, lé pèrsone i pé voir la aktièlman. Donk voilà, an plis la, ou fé kan mèm sur l'une des images ou out janm i sar, koi, kan mèm, ou té, ah ouais. Faut avoir un minimum de souplesse, sinon comment il fait ? Ah oui, ou na bonpé de souplesse. Nou sava in ti kou sur le standard, allô ? Allô ? Ah oui, allô, bonsoir. Allô ? Allô, oui, bonsoir. Oui, bonsoir. Alor, mi antann trè mal. Oui, ben, mi dékal. On diré... Ou antann amoin la ? Ouais, on diré sur le téléphone, sa. Oui, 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 ben, la... Allô ? C'est mieux. Allô ? Oui, allô ? Oui, bonsoir. Oui, bonsoir. Margaret de Saint-Benoît. Sé ki ? Margaret de Saint-Benoît. Margaret Saint-Benoît. Oui, Margaret Saint-Benoît. Koman i lé ? Va bien, merci, bien. Eh, oui, lé la, on diré le téléphone, on diré néna in gro problèm, non ? Koman ? Ben non, ben, mi antann trè, trè loin, hein. Hein ? Margaret, fo pa téléfone dan le kabiné, hein. Non, mé bézoin. Alors, Margaret, est-ce que tu peux sortir, s'il te plaît ? Alors, lé vré, non ? Alors, lézot, zot i antann trè mal. Moin, mi antann trè, trè mal. Non, mé nou, nou antann trè mal. Ouais, moi aussi, j'entends très mal. Ouais, nous, on entend très mal, ouais. Effectivement. Allô ? Ah, ou pas in big up ? Ah, nou antann in mo sur dé. Alors, mi antann la moitié ke sak ou di. Èl i di, pas in ti shanson pou èl, Laura Bègue. Laura Bègue. Alors, bah, de tout fason, nou lé an dirèk ziska 22 heures, mé mi poura pa pasé, malérèzman. Donk, mé ou pé pas le mésaz kan mèm. Dakor, ok, ok. Lé bon ? Bisous à toutes, bisous à toutes. Ah, en tout cas, merci, bisous et Merci beaucoup. Bonsoir. Bisous de loin. Allez, nou retrouv Margaret. Ah, out mari, ou fé ali dé gro, gro bizou bavé, hein. Allez, en tout cas, Margaret, mi souhaite une très bonne soirée. Allez, merci. Ciao, bye bye. Bon, Margaret, prochaine fois, ou rapèl anou, voilà. Bah oui, c'est dommage. Bah oui, c'est ça, mais bon, je sais pas, hein, qu'est-ce qui est arrivé à Margaret ce soir. Ah, ça arrive, ça arrive. Allez, pour ceux qui nous rejoignent actuellement sur Télé Kréol et Kréol FM d'ailleurs, donc, nou souhaite azot la bienvenue, hein. Et ce soir, donc, zot émission Tropicana Live Tour, donc l'émission depuis chez nous, hein, depuis notre case, donc avec Leslie du côté de Saint-Jo d'ailleurs, Célimène du côté de la métropole, hein. Et d'ailleurs, quel côté métropole ? Amoin, mi lé dan le 94, à Champigny-sur-Marne, région parisienne. D'accord. Voilà. Ah ouais. Ah ouais, i di sa konmsa, ouais. Ah, sé pou sa lékléraz lé bèl, i fé ankor zour laba, an fèt. Ouais, i fé zour. Non, si, si, la, néna in bon solèy, la. Néna in bon solèy, mé bon, sé latmosfèr ki règn déor ke lé in pé bizar isi. Bah oui, parske... Ah, moin, mon limaz lé gri, si mi alim mon limièr, mi devien zone safran, alor, konpliké, hein. Non, mé ou koné, mèrkrodi dernié, té pa blan konmsa, hein. Ah oui, la, mi trouv ke li la blanshi in pé plis. Ce soir, néna également notre invitée, Maëlys, ce soir en live, comme il dit, hein. Ça va, toujours, Maëlys ? Ça va, ça va, tranquille. Bon, alors, avant de démarrer vraiment cette interview, parce que nou té parl du karaté d'ailleurs, donc ça fait 6 ans, hein, c'est ça, 6 ans que ou pratik. É ou la komansé... Oui, 6 ans que je pratique. Ou la komansé à quel âge le karaté ? À l'âge de 10 ans. Ah ouais, quand même. Ouais. D'accord. Mé kan ou di à 10 ans, pourquoi la fé du karaté é pa autre sport ? Ou lété pasioné, ou la vi... Ben, parce que, ben, mes parents m'ont mis pour essayer le karaté. Et j'ai tout de suite adhéré et franchement, je me retrouve bien, quoi. J'aime bien le karaté, j'aime bien taper. Vraiment, c'est un sport qui me correspond vraiment, vraiment. Donc, ouais, voilà. D'accord. É Graziella, de momon, parèy, li fé karaté osi, li ? Non, elle faisait du karaté. Ah oui. Donc, du coup, ouais, il est une relève, on va dire. Ah, d'accord. Non, parske, mé, lé vré, éfèktivman, li fé pèr osi. Non, mi plézant, mi plézant, di pa sa. Alor, donk, du kou, Mé li antann aou, li, la. An plis. Ah oui, ba, li rogard la télé, ba oui, éfèktivman, oui, oui. Éfèktivman. On salue Graziella, ma rien di de méchan. C'est juste qu'on t'aime. Alors, donc, Maëlys, donc la komans la mizik an mèm tan le spor ou pa ? Ou sinon, c'était un peu plus avant ? J'ai commencé peu de temps après. Peu de temps après. Ouais, vraiment à l'âge, on va dire de 12 ans, 13 ans. D'accord. À chanter, vraiment. Et là, pareil, comment on la découvre la musique, cette passion pour le chant ? Bah, en fait, c'était pas prévu, en fait. C'est que, en fait, j'ai commencé à faire des concours au lycée. Donc, les spectacles de jeunes talents. Donc, c'est un concours où il y a plusieurs talents. Et du coup, après, ben, j'ai essayé. Et je suis arrivée dans le top 3 des meilleurs talents du collège. Et du coup, mon surveillant, comme il a fait Run Star, il a fait : « Ouais, ben, Maëlys, t'as un potentiel. » Je me suis dit : « Ah ouais, ben, franchement, mi vé tant d'ot konkour pou voir si vréman mi néna in potansièl, comme il dit. » Et du coup, ben, ma partisip à l'émission Kid Créole, donc, qui fait déjà maintenant 2 ans. Donc, ma ariv en finale et tout ça. Et après, ben, suite au concours, j'ai démarré une carrière musicale. Donc, voilà, ma première chanson, i apèl Oublié, et qui cartonne vraiment sur les réseaux sociaux, et qui fait maintenant plus de 700 000. Alé pa vit. Poukosa vit konmsa ? Atann. Sa va vit. Ah oui, parèy, Graziella, parèy, momon mèm, in, sa tro vit, in. Alé pa vit. Alor, parske mi revien sur lé talan ke ou la u talèr. Ah, moin osi, an fèt. Alor, moin osi, d'ayèr, mi vé, moin, mi na du talan, in, dakor ? É toultan mi di avèk lékip konmsa, Dani, anfin, toultan mi di avèk lékip konmsa, Dani, moin, mi vé fé sèt émision-la an Frans, i apèl Incroyable Talent, tu vois. É mèt an plas, zistoman, mé talan, koi, in. Non, mé lé vré, mi lé ipnotizèr, mazisien, mi lé shantèr é tou, in, tu vois, mi na plizièr shoz. Oui, non, lé vré. É du kou, mi di, bon, alé, mi inskri amoin. On peut toujours essayer. Mi inskri amoin. Essayer. Oui, atann, oui, atann, na, bouz pa. Mi di avèk Leslie konmsa, alor, èske ou voi amoin, zistoman, fé sèt émision ? Ah non, Dani, t'as pas de talent pour ça, hein, mais t'as du talon quand même, hein. Ah, mé sé, bin, apré, mi poz la késtion aèl, mi di aèl, alor, koman ou voi amoin dan sèt émision-la ? A di non, fé pa, in. É mi domann Yoa, Yoa, i na poin d'avi, an fèt, tu vois. Donk, alor, mi domann a Slimane é a Maëlys se soir, èske mi na in talan pou fé, zistoman, sèt émision ? Mé ki ne tente rien n'a rien, écoute. Sa, sé sa. É moin, mi pans ke mèm néna in bétizié. Alor, ou pé pas dedan kan mèm. Lésansièl, sé pa de tonbé. C'est exactement ce que je lui ai dit. C'est exactement ce que je lui ai dit. Tu vois ? Donc, non, mais on sait jamais, hein, dans le domaine de la couillonnage, ça se trouve, on a un talent, on connaît pas. Non, mé mi vé ariv o top 3, konm Maëlys, kan mèm. Top 3. Ah non, mais tu vas arriver au top 3, Dani. Tu vas arriver au top 3 du bêtisier. Je te jure. Vas-y, fonce. Ou la vi ? Déjà, dans la catégorie rire, ou néna in plas, mi pans. La. Mais, ah, c'est déjà bien. C'est déjà bien. Donk, fo mi travay mon rir ankor in pé plis. Bon, c'est déjà bien. Alor, sa, sé bon. Déjà, il faut que tu te trouves un talent, un vrai talent, d'accord ? Oui, mé Slimane, ankouraz amoin a rir, s'il te plaît. Ouais. Alor. Ben, de toute façon, kan ou vien isi, kan ou vien isi su Paris, amoin, mi va coach aou, ma suiv aou. Ma suiv aou, inkièt. Voilà. Ça, c'est une personne qui me coach. Voilà. Ça, c'est bien. Au moins, tu vois ? Oh, ou la vi ? Ah, mé mi coach aou avèk le scotch. C'est énorme. Ah ben, mais il va t'en falloir, hein. Alors, ben, justement, parce que dans la catégorie talent aussi, parce que Maëlys, hors antenne, m'avait dit que nou, èl sa aprann amoin deux, trois prises de karaté, et cetera, pour justement, Ben oui. Voilà, t'as vu ? Alors, hein ? Ah ben, fais péter, hein, mais tu passeras quand même dans le bêtisier, hein. Ça va rien changer. Mais Leslie, pourquoi tant de haine ? Explique-moi. Tu connais pas le proverbe qui dit : « Qui aime bien châtie bien » ? Oui, mais bon, voilà quoi. Bon, en tout cas, pour ceux qui regardent la télé en ce moment, voilà, donc un petit passage d'humour en tout cas. Non, mé mi vé pa fé sèt émision. Voilà, mi lé bien ousa mi lé. Donc, du coup, Maëlys, ou té parl amoin de la première chanson ke ou la fé, c'est ça ? Oui, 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 oui. Dont le titre, c'est Oublié. Alors. Qui fait maintenant plus de 2 ans, 1 an. 1 an et demi, ouais, 1 an et demi. 1 an et demi, d'accord. De la sortie et voilà, ça fait plus de 700 000 vues. Donc là, j'attends les 800 000. Donc, cartonnez, replay, replay, replay. On dirait c'est ou qui fait le replay tout seul. Ah non. Ah. Non, jamais. Non. Non, parce que, non, la façon on dit replay, replay. C'est ça. Mais non. Non, parce que replay, replay, replay. Allez, on va voir si arrive le 800 000 vues. Replay, replay. Allez, c'est parti. Je suis pas sûre que ça fonctionne comme ça, hein. Non, si, ça se peut. Ça peut le faire. Alors, du coup, Oublié, peut-être Slimane, tu veux rajouter quelque chose, non ? Non, mais il disait que c'était une très belle chanson, qu'elle a un très beau timbre de voix et que, à mon avis, inquiète pas, on va dépasser 800 000. En tout cas, c'est le mal que nous souhaitons. Merci. C'est clair. Merci, merci. Ah, tout le monde i souhaite le mal, tout le monde i souhaite le bien, ou souhaite le mal. Non, mais c'est une façon de parler, ok. Mais Dani, si, Dani, s'il te plaît. Si souhaite aèl sa, c'est le mal. Bah oui, imagine bien. Ben voilà, ça veut dire, tu vois. Il veut tout dire. Ah oui. Atann la-o, kan Maëlys va débarké laba a Paris, dan le 94. Inkièt pa, ma amenn ali Paris dan dé bo zandroi, inkièt pa. Ah oui. Ah, mi atann avèk inpasians, hein. Non, mais en tout cas, c'est vrai que ce serait bien un jour que plusieurs artistes réunionnais viennent faire une belle salle parisienne. Tu vois, i fé in bon zafèr sur Paris. Donc voilà, hein, c'est le souhait que nous pouvons émettre, en tout cas pour la culture musicale de La Réunion, en tout cas. Ouais. Ah, moin, i fé amoin plézir, an tou ka, hein. Non, ah, i fo pa mèt dan mizik, i fo mèt karaté. Ou la, sèt priz ke nou la vi an foto la. Ah, lé danzéré, ou la vi son palmarès, ou la vi tout sa koup néna la. Apré, di, ramèn la koup a la mézon. Alé, Maëlys, alé. Ou la vi, èl la fine prépar. Ah oui, èl la fine prépar. An plis, èl té koné, mé sa la, shanson la, èl la fine inprovizé pou, èl la fine prépar son tèks, tout, tu vois. Ah oui. Ah ouais. Bon, an tou ka, Maëlys, bon, nou lé kontan, é kontan d'ayèr avèk lé fiy de trouv aou se soir, hein, de mèm, de mèm. Voilà. Effectivement, donc, Oublié, c'est ça, c'est le titre de ta première chanson. Effectivement, c'est ça. Et pourquoi Oublié ? C'est quoi ? C'est une histoire vécue ? C'est quoi ? Raconte-nous un petit peu l'histoire de cette chanson. Alors, ben, l'histoire de cette chanson, à ma demi-finale, j'ai chanté un petit séga. Donc, si zot la vi Kid Kréol, c'était Mrs, Timidité. Et j'ai eu des très, très beaux retours sur cette prestation. Et un producteur m'a repérée. Il a dit, ouais, Maëlys, pourquoi pas faire un petit séga, chanter un petit séga love. Du coup, j'ai dit, ah ben, franchement, j'aimerais bien tenter, mais bien essayer, pourquoi pas. Et ensuite, ben, ma lans amoin dan le séga love, il a composé pour moi, donc un gros big up à Harmonie, Alex Riddim et tous ses musiciens, en passant, ki la konpoz la shanson pou moin, donc Oublié. Et oui, c'est une histoire d'amour, une histoire d'amour pas forcément vécue parce que vu mon âge, voilà, mais voilà quoi. Enfin, c'est une histoire d'amour, ça parle d'une fille, d'un garçon qui est fatigué d'être gentil. Ouais, des fois, fatigué d'être soumise. C'est ça, des fois, faut être méchante dans la vie, hein, effectivement. Alors, tu vois, Dani, je fais bien d'être comme ça avec toi. Non, mais aou tro, d'ailleurs, hein, toute l'équipe, toutes les animatrices de l'équipe, oui, voilà. Non, mais j'aime bien mon équipe quand même, hein. J'adore. L'intérêt. Eh oui, en même temps, sé bann fanm, ou pran bann fanm kréol, lé normal. Koné bien fanm kréol koman i lé. Oui, c'est ça. Non, ben, de toute façon, la prochaine, ce sera Célimène, hein. Donc là, nou lé antrin fé dé tès. Ben, pou sak i koné pa, nou lé antrin fé dé tès avèk Célimène. Mais de toute façon, depuis mercredi dernier, hein, nou la adopt aou, hein. Ah, parce que, effectivement, néna toujour inn i dénons, quoi, hein. Et d'ailleurs, eh ben oui. Et d'ailleurs, nou la parl de ou dimanche dernier avec David Luisin. Ah, ben, ouais. Tu vois ? Le monde est petit. Ah, bah oui, le monde est petit, hein, la di, bon, parce que li la eu l'occasion de faire quand même des projets avec vous, c'est ça, hein ? Oui, tout à fait. Voilà. Ouais, donc, on salue quand même David Luisin, qui était en live dimanche dernier, en tout cas. Donc, voilà. Maëlys, ce que mi propoz, c'est d'écouter le titre, donc, Oublié. Donc, à la télé, zot i poura voir le clip également. Voilà. Et nou revien juste après. Lé bon ? Pas de souci ? Pas de problème. Et si zot néna des messages à faire passer en direct à la télé ou même en radio, si zot i ékout anou, donc, 06 93 488 996, 06 93 488 996. Nou revien dans un instant avec le jeu également. Nou va fé in ti rapèl de jeu. Ben, nou va fé jouer sur le standard. Donc, est-ce que Leslie la eu quand même des commentaires ? J'ai eu quelques commentaires et il y en a pas énormément, hein, mais j'ai eu à peu près quatre, cinq commentaires. Bon, Bah, nou va fé in ti tirage au sort avec c'est déjà mieux que rien. Les cinq commentaires. Et puis, nou va fé in jeu, justement, on dit en live, dans 5 minutes à peu près. Lé bon ? Ça marche. Allez, à tout de suite sur Kréol FM et Télé Kréol. À tout de suite. Kréol FM. Kréol FM. Écoute Awar. L'équipe complètement barjo débarque sur ta radio. Dani, Nana, Johanna, Leslie pour te faire plaisir. Allez, de retour en tout cas sur Kréol FM et Télé Kréol en direct live avec l'équipe. Oh, Mi sa di o gro konplé, mé oui, éfèktivman, avèk Leslie se soir. Coucou. Célimène. Ouais. Sa va ou mèm ? Célimène, sa va toujour ? Ah, moin, mi lé la mèm. Ou lé la mèm ? Bon. Avèk Maëlys se soir an dia live. Bonsoir. Voilà, donk nou vien de vizionn le klip, an tou ka, a la télé, in. Donk la, zot i pé pa voir. Anfin, nou, an tou ka, zot la pa vi, in, sur le klip la, sur le Facebook Live de Tropicana Live Tour, mé a la télé, zot la vi, in. Voilà. An tou ka, néna Stevie ki di, le club va t'accueillir bras ouverts, donk sur le Facebook Live. Li pans ke li koz pou ou. Ouais, pétèt, ouais. Oui. Ouais, sé sa, ouais. Bah oui. Oui, parske na 20 minit, na 20 minit, oui, na 20 minit. Bon, an tou ka, Ouais. Stevie, ouais, sé avèk plézir, an tou ka. Nou rapèl kan mèm, justeman, donk, le jeu. Donk, nou la fé in tiraz o sor, Leslie, avan ke nou poursuiv. Bah, écoute, je suis en train de regarder un petit peu. Bon, j'ai des bonnes réponses, hein. Il faut que ce soit moi qui choisisse, c'est ça ? Ou alors je donne un numéro, Oui, ben, épi Maëlys qui correspond à une personne en particulier. Alors, vous allez choisir, hein. Vous allez tirer au sort entre le numéro 1, le numéro 2 et le numéro 3. Alors, qui, Moi, je dirais le numéro 2. Numéro 2. Alors, le numéro 2, c'est Miggy Waro. Voilà, qui a trouvé la bonne réponse. Bravo. Alors, bravo, Miggy. Et la bonne réponse était la nuit. Ah. É san i tonm, san fé dézord é san fé mal ali, la nuit. Voilà. Voilà. Voilà, voilà. Alors, bon, en tout cas, c'est Miggy, hein, c'est ça, Miggy. Donc, ben, on va prendre, donc, Leslie, est-ce qu'on peut prendre contact avec Miggy, d'ailleurs, et puis, ben, nou pran son numéro de téléphone. Et puis, dans la semaine, mi rapèl aou, Miggy. Voilà. Il reste quand même 30 minutes, hein, donc 30 minutes pour tenter de gagner justement notre cadeau d'ailleurs, donc avec le dernier jeu, avec, ben, Célimène d'ailleurs, donc on avait un dicton, non, on avait un proverbe. Non, on avait un dicton, le proverbe, c'est avec le passage musical. Ah, passage musical quand même. Bon, alors, donc nou va éséy, donc si zot i vé jouer d'ailleurs, donc, sur un quiz musical, donc zot i pé appeler dès maintenant, 06 93 488 996, 06 93 488 996. Donc deux jeux ce soir, donc, que l'a été reporté, hein, donc voilà. Et là, nou poursuit justement avec l'interview de Maëlys. Alors, zot la pa vu justement en direct, hein, mais Maëlys la fé son entraînement de karaté, hein, pendant les 3 minutes, pendant le clip, hein. Ouais. C'est ça, il a fait la petite souplesse, la lève ses bras, ses jambes et tout, là, oui, avec son petit gant de boxe, karaté, tout ça. Mi di, momon, pa une souplesse comme ça, moi. Ça se travaille. Ah oui. Alors, Leslie, èske ou lé soup ? Pas du tout. Alors là, mais pas du tout. Et Célimène ? Ben, écoute, avant, oui. Avant, parce que mi té fé l'aïkido avant. Mais maintenant, i fé quoi, 2 ans, 3 ans, bon, ma la shanj d'activité, donc ma la arété. Donc ma la pèrd mon souplesse, mi pans. Ou té fé l'aïkido avant ? Rattrap ça. Ah, quand même. Ouais, on a des sportifs, on a des sportifs. L'aïkido quand même. Je suis pas toute seule. Ouais, c'est ça. Oui, oui. Bon, la di jamais deux sans trois, hein. Attention, hein. Il y a les sportifs et il y a nous, Dani. Ah, ou le prochain. Ah oui, c'est moi le prochain, mais ça fusionne l'aïkido avec le karaté. C'est possible, hein. Ah ouais. Ah bah oui, bonne idée, mais pourquoi pas. Après, on va voir, il y a une bonne côte chocolat. Ouh là là. Ouh là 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 là. N'allons pas trop vite, Dani. Non, mais, ah, moi, mi voi aou plis an tai chi, moi, mi voi aou plis an tai chi, Dani. Non, ah oui, la c'est les mêmes. C'est les mêmes. Yoga. Bon, comment c'est les mêmes ? Sakamaché. Mi va koz an antiyé pou li, parske na fé in kif la dernièr foi. Non, mais mi voi moin plis an karaté, É voilà, l'aïkido. Ouais, mi voi moin bien konmsa, moin, hein. Mais tai chi, lé puissant, hein, parce que tai chi, en fait, c'est une combinaison de plusieurs, bah, d'ailleurs, Maëlys, i pourra confirmer, c'est un art martial particulier. Oui. En fait, ou na poin l'impression que ou fé des choses, mais si ou maîtrise bien la technique, la concentration et tout, ça peut être des prises mortelles, hein. Donc, méfié aou de l'okido, hein. C'est une maîtrise de soi-même. Voilà. Non, mais déjà... Je confirme. Mais il est plutôt calme, on va dire, hein. Il est beaucoup plus calme que... Oui, mais attends, ou pé pa pran in ti loto é voilà, koi, alé dan in gro loto, fo pratik le ti avan, tu vois. Zot i donn amoin la puissance kan mèm, hein. Mé, ou koné, bann ti loto i pé avoir in gro motèr desou, koi. Eh, alor, Célimène, fé koman, talèr, fé koman le gars i roul dan loto la ? Anfin, mi èm bien, moin, kan ou fé le ti zès kan le gars i roul dan loto la. Ça devient n'importe quoi. Bon, en tout cas, oui, de toute façon, faut oublier, hein, faut oublier, comme dirait Maëlys ce soir. Voilà, faut oublier, et d'autant plus, hein, que ou va rès toujours dans mon cœur. Ou la vu le ti jeu de mots, hein ? T'as vu, hein ? Ouais, ouais. Pas mal, pas mal. Le gars lé bon, hein ? Le gars lé bon, hein ? Faut dire, hein ? Ah oui. Ah là là, ah là là, ouais, le gars, koman i lé, ouais, le kréol, koman i lé. Dès qu'il commence, là, le melon. Attends, oh. Ah ben, ça. Eh, faut féliciter kan i fé in bon travay, tu vois. Tu as raison, félicite-toi toi-même. Allez, je me félicite. Et en plus, ou koné, vendredi, c'est mon anniversaire. Bon, hein. Je dis ça, je dis rien. Aïe, aïe, aïe. Ah, ma momie lé pa la, hein. Mi prévien aou tout de suite, mi vien pa, hein. Je dis ça, je dis rien. É moin, mi lé invité ? Mé lé confiné. Donk, ou pèy out kou, alor. Mé lé toujours confiné. Alors, donc, bah, d'ailleurs, kisa la fé le clip Oublié ? C'est Fano Design. Donc, en passant, un gros big up à lui aussi. C'est un super réalisateur. Franchement, rien à dire. Clip parfait, netteté, qualité d'image, franchement, parfait. Rien à dire. De toute façon, nou lé abitié, nou, kan lé zartis i ariv dan lémision, i sit rienk Fano Design, hein, parske tout lé zartis i bos avèk li. Bah oui, hein. Mango, Mango, big up ali. C'est ça, hein, c'est ça, bah oui, hein. Ah là là, quand même. Ah, Fano, mi èspèr ke out shevi i gonf pa. Mé bon, lé pa grav. De toute façon, nou koné super travay ke ou fé également. Nou sava in ti kou sur les textos. Donc, coucou, on fait un gros big up à Maëlys et à la famille de la part de Tati Mélissin qui est à l'écoute et de Milena, Keisha et Mister Balik. Voilà, donc, pour les textos. Bisous, bisous à vous. Voilà. Alors, du coup, donc Fano, ke la fé le clip et les différents lieux du tournage du clip. Parce que moin la vu quand même, néna une partie qui a été tournée chez vous, c'est ça ? Ou pas ? Oui, alors, il y a une partie qui a été tournée dans une villa à Saint-Pierre, au Mont-Vert. Donc, c'était les Nymphes de Bourbon. Donc, c'est une très belle villa. Voilà. Et ensuite, la deuxième partie du clip, ça a été tourné chez moi. Effectivement. D'accord. É la, ma vu ke néna, justement, navé kari, tout. Non, mé mi retien rienk tout ce qui concerne manzé, moin. Sa, sé momon, sa. Momon la fé kui ti kotlèt. Ah ouais, quand même. Apré, ou rod poukoué ou di out vant lé gra. Ou pans rienk manzé. Bah oui, té, mèm. Bon, voilà. Ben, il faut bien, hein, il faut bien, il faut bien. C'est la base, hein. Bah oui, c'est, alors, ah, Maëlys, c'est la base, hein. Oh, quand même. Bah, bien sûr, mais on peut manger sans excès quand même. Oui, mais mange pas avec excès, moi. Ou la vu koman se corps d'athlète, non ? J'ai vu justement, c'est pour ça que je te dis ça. Lé vré kan d'habitude, en fait, alors, lé vré ke d'habitude, les émissions se fassent à l'hôtel, tu vois. É kan, en fait, kan nou manz avan lémision, d'ailleurs, kan mi pran justement in pla, èl i voi mon pla, tu vois. Ah oui, mi voi surtout son plat de dessert. Ah oui, sa, mi voi. Donc, oui, effectivement. Non, mais kan lé bon, lé bon, tu vois, bon, voilà, quoi. Effectivement. Alors, donc, nou va parl in ti pé du prochain titre, hein, d'ailleurs. Donc, c'est Reste dans mon cœur, c'est ça ? Oui, c'est Reste dans mon cœur. Dans mon cœur. Ah, i di dans mon cœur ou i di dans mon cœur ? Dans mon cœur. Dans mon cœur. Alors, c'est quoi l'histoire de cette chanson, Dans mon cœur ? Ben, cette chanson, elle est destinée à tous les amoureux qui souhaitent finir leur vie ensemble. Donc, voilà, c'est une chanson, encore une fois, d'amour. Donc, voilà, voilà. Dakor, é pou sèt lé sélibatèr, non, alor ? Ben, pou sèt lé sélibatèr, lé an reshèrsh de lamour, ben, in pé. Ben non, mé sèt lé sélibatèr, na plizièr, i pé pa. Ouais, ou konpran. Ah ouais. Ouais, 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 pa fo. La poin la plas, la, lé in ti pé pti, le kèr lé pti, ouais. Na toujour in, moin mi di, mèm kan ou lé sélibatèr, na toujour in, lé in ti pé plis dan out kèr ke lézot, in. Ouais. Alor, il est déjà 21 h passé de... Oui, mé na plizièr dan le kèr, in. Non, mé sa na plizièr dan le kèr, lé pa dan le kèr vréman, sa. Pa vré, sa. Ah, sé dé zénéré de lamour, i èm, lé konm Krèt-Gor, i èm tout. Non, sé dé sharo. Non. Non, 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 non. En tout cas, à partir de, dans un instant, on va faire les annonces rencontres. Non, je plaisante. Enfin, moi, je dirais, j'appellerais pas ça des généreux de l'amour, hein. Pas de l'amour, en tout cas. Bah, attends, oh. Des généreux, oui, sur certaines choses, mais pas sur l'amour. On va pas débattre là-dessus parce que sinon, ça, il y aura beaucoup de personnes sur le standard. Mais pourquoi pas ? Ben, écoute, Dany, on fait ce qu'on peut avec ce qu'on a, hein. Voilà. Alor, pétèt ke nou pé fé réazir lé jan, in. I rès kan mèm 20 minit, in, kan mèm, in. Mé bon, la, nou va terminé, anfin, dans un instant, nou va terminé l'interview de Maëlys, d'ailleurs. Donk, sa, sé in kontinuité, justement, de lamour, in. I parl toujour de lamour. Donk, Reste dans mon cœur. É toujour Fano ki la fé le clip ? Toujours fidèle à Fano Design. Toujours. D'accord. Bon. Et d'ailleurs, le clip a été tourné où ? Ben, dans plusieurs endroits et principalement dans le sud, à Saint-Pierre, comme on peut voir, sur le front de mer, on est sur le Segway, sur le paddle. Ouais, c'est dans le sud. Avec mon camarade Joey, big up à lui en passant. Donc, ouais. Voilà, voilà. Kisa, Joey Star ? Joey, non. C'est un petit artiste local, c'est un petit rappeur. Un petit rappeur, d'accord. Écoute, nou rogard sa en direct sur Télé Kréol et Kréol FM d'ailleurs. Et nou revien juste après, lé bon ? Oui, pas de problème. Allez, à tout de suite. À tout de suite. Kréol FM. Kréol FM. Écoute Awar. L'équipe complètement barjo débarque sur ta radio. Dany, Nana, Johanna, Leslie pour te faire plaisir. Allez, de retour en tout cas sur Kréol FM pour ce mercredi soir, en tout cas sur Télé Kréol. Avec Leslie ce soir. Bonsoir, bonsoir. Et effectivement avec Célimène. Coucou. Ah, coucou, coucou. Coucou, avec Maëlys ce soir. Bon, la, sé pou moin, bezoin fé in afèr sur mon ordinateur. Bonsoir, bonsoir. Alors, Maëlys, ça va toujours ? Ça va toujours. Bon, bah, c'est cool alors. Donc, il reste quand même 15 petites minutes à passer ensemble, en tout cas. Ou pass une bonne soirée, Maëlys ? Ah oui, très bonne soirée même. Ah bah oui, ou la jamé vi l'ékip complètement barjo. Sé sa. Ben, la ma dékouvèr, la. En plus, la pa vi ankor tout l'ékip, hein, parske bon, lé vré ankor, sa va, on est sage, là, ce soir, hein. Ah oui, ce soir. Dany, bès ta mizik, donk. Pa posib, sa, té. Ah bah, ou di pa, donk. Ou konpran pa mèm, out mizik i jèn. Ben non, ben oui, effectivement. Mais il peut pas faire plusieurs choses à la fois, quand même. Je sais, Dany, je sais, je sais. Mais j'aime bien te stresser un petit peu comme ça, des fois. Oui, mais stresser. Petit coup d'adrénaline, tu vois. Ouais, mais voilà, quoi. Bon. En tout cas, jusqu'à 22 h sur Télé Kréol. Et, bah, Kréol FM d'ailleurs, donc voilà. Du coup, Célimène. Ah oui, non, rien. Kisa la kozé ? Ah, sé Maëlys la kozé. Ah, d'accord. Alors, du coup, Célimène, èske ou na dé ti késtion à poser à Maëlys, peut-être Leslie d'ailleurs, mais voilà, c'est un peu la parole aux filles, hein. Ben, écoute, une question pour Maëlys. Donc, en tant que jeune femme, avec justement plusieurs cordes à son arc, comment on fait pour concilier justement toutes tes activités, ta vie de jeune femme, ta carrière enfin, tes études et ta carrière, bah, on va dire sportive et musicale ? D'accord. Ben, bon, ma priorité, on va dire que c'est l'école, parce que actuellement, mi lé en première. Et j'ai pas mal d'épreuves à passer, donc je me consacre vraiment à l'école en premier. Et ensuite, ben, tout ce qui dit loisirs, passion, ben, la musique et le karaté après. C'est vrai que c'est pas facile de gérer, mais comme on dit, rien n'est impossible. Et voilà, je fais tout pour essayer de réussir vraiment. Et voilà. Donc j'arrive à gérer, à jongler entre les trois. Ouais. Parce qu'à un moment donné, c'est vrai que quand ta carrière musicale, elle va décoller vraiment, tu vas enchaîner tout ce qui est scène. En tout cas, c'est tout ce qu'on te souhaite, hein. Mais tu vas faire de plus en plus de scènes, de spectacles et tout ça. Il va falloir préparer peut-être des championnats aussi en parallèle. Donc, à un moment donné, il va falloir faire un choix. Est-ce que tu t'es déjà posé la question et si oui, bah, quel serait ce choix-là, plus la musique ou plus le sport ? Ben, on va dire, ben, en fait, là, le choix est difficile parce que franchement, les deux, c'est vraiment une passion. Et puis l'école, on va dire que c'est en dehors, c'est quelque chose vraiment que il faut, il est obligé. Mais après, ouais, il est difficile de faire un choix entre la musique et le sport parce que c'est vraiment deux choses auxquelles mi consacre amoin le plus. Et oui, ma déjà poz amoin la question de faire un choix. Mais enfin, elle est difficile à vraiment à faire un choix. Et je sais pas, les deux. Pour l'instant, on connaît pas encore, en fait. Donc, non, parce que pour l'instant, mi gingn, on va dire, suiv. Donc voilà, c'est difficile de faire un choix à l'heure actuelle. Non, mais en fait, il faut pas, enfin, après, c'est mon avis, mi pans k'i fo pa ke ou pran la tèt, en tout cas pour le moment. Ouais, c'est ça. Lé sir k'i fo réfléchir à ça, hein. Il faut réfléchir parce que, ben, pour pas être, enfin, tomber trop de haut quand ou sera face à la situation. Mais mi pans ke pour le moment, fo pa tro réfléchir à ça. Fo ke ou viv à fond les moments présents, ke ou profit à fond, que ce soit dans le sport ou dans la musique. Et puis, ben, moin lé sir ke de toute façon, le jour où ou va devoir faire un choix, ou va, par rapport à la situation, ou va connaître quel faudra choisir. De toute façon, sera sûr. C'est ça, mais oui, c'est ça. Même s'il sera difficile, même s'il sera difficile, mais quand ou sera face à la situation, ou va connaître de toute façon, bah, quel sera meilleur pour ou à ce moment-là, en fait. Quel ou nora vraiment plus envie de faire. Parce que d'ici là, peut-être qu'on aura quand même quelques années qu'on aura passé, quoi. Donc ou nora pu le même âge, ou nora pas non plus la même maturité, ou nora pas non plus le même recul sur out vi. Donc na tout sa ke va rentrer en jeu et le choix sera, on va dire, pas plus facile, mais plus logique. Voilà. Ouais, bah, dans tous les cas, ce sera tout plus en harmonie avec toi. Parce que de toute façon, c'est out passion, donc ou sera pas perdante dans l'histoire, mi pans. Voilà, de toute façon, c'est deux passions. Ouais, voilà. Mi fé sa par passion, effectivement, ouais. Après, le karaté, c'est plus côté compétition. Et la musique, c'est passion, passion. Et, ouais, ouais. Ah, c'est pas du tout le même univers, ça, c'est clair. Non, ouais, pas du tout. C'est bon, Zola ? Bah oui, mais on a dit ce qu'on avait à dire, hein. Ah, bah, je sais pas, fé amoin sign kan zot i fini, quoi. Coucou. Moin, voilà, voilà. Alors, du coup, Maëlys, est-ce que vous avez des projets quand même cette année, avant ce confinement ? Alors oui, j'ai pas mal de projets pour cette année-là, oui. Donc, ben, pendant le confinement, j'ai profité, ben, j'ai écrit quelques textes. Bon, je dirai pas plus que ça, mais j'ai écrit et franchement, j'attends vraiment d'aller au studio pour concrétiser le tout. D'accord. Ok, bon, sa, en tout cas, néna une prochaine sortie bientôt, hein. Ça, on attend avec plaisir. Oui, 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 oui. Voilà. Reste à l'affût. Bah oui, hein, donc voilà. En tout cas, nou na hâte d'écouter ça, hein, parce que ce sera encore une belle chanson. Ah oui, à tous les coups. J'espère ke va plèr azot. J'espère. Ouais, non, franchement, la composition, lé bien fait, le rythme, le clip, comme on l'a dit tout à l'heure, tout ça, i anbark, en fait. C'est un vrai petit séga love comme nou i èm, hein. C'est ça. Donc, merci. Après, dis-toi bien que de toute façon, tu pourras jamais plaire à tout le monde. Mais l'essentiel, c'est que toi, tu sois en harmonie avec ce que tu es et ce que tu fais, en fait. C'est tout ce qui compte. C'est ça. Et concentre-toi surtout sur les personnes positives qui t'entourent et qui te soutiennent, plutôt que sur, bah, peut-être tous les regards et les commentaires négatifs que tu vas recevoir. Toujours retirer du bon, du négatif, en fait, et surtout t'axer sur le positif. Voilà. Moi, je dis, les critiques font avancer. Tout à fait. Exactement. C'est ça. Après, tout n'est pas bon à prendre, mais il faut savoir faire le tri. Mais ça fait avancer malgré tout. Ouais. An tou ka, ou va rès toujour dan mon kèr. Ah, dans notre cœur. Oui, sé sa. Alor, avan de, parske i rès kan mèm kèlk minit avan ke nou tèrmine vréman sèt émisyon Tropicana Live Tour an dirèk sur Télé Kréol é Kréol FM, nou va zoué in ti jeu, in ti jeu ki s'appelle le name dropping. Èske zot i koné sé koi ? Aïe, aïe, aïe. Rapidman, pandan 3 minit, hein. Je pourrais savoir le concept ? Alor, Leslie, ou ésplik bien le konsèp, donk mi lès aou. Ah bon ? Bah oui, parske talèr ou di mi pans ke a manzé, donk. Oui, parce qu'au début, quand Dany disait name dropping, il disait nem, nem, du coup, et le nem, il mange, nem, bah oui, le name dropping. Bon, du coup, le concept, c'est que on commence par donner, enfin, la première personne donne un nom d'artiste, peu importe lequel. Ou alors, quand je dis artiste, c'est tout ce qui dit célébrité. Ça peut être acteur, ça peut être chanteur, ça peut être, voilà, autant artistes locaux que français, internationaux, et cetera. Donc, on choisit un artiste. Et la personne qui vient ensuite, elle doit trouver le nom d'un autre artiste, mais qui commence par la dernière lettre du nom de l'artiste que la première personne a donné, et ainsi de suite, en fait. On doit à chaque fois trouver le nom d'un autre artiste avec la dernière lettre du nom. Alor, donk, mi va défini, bah, sé vréman promié, dezièm Leslie, troizièm Célimène é katrièm Maïlis. Lé bon ? D'accord. Bon, alé, nou va komansé avèk le boss, hein, Thierry Araye. Avèk in, alor, shoizi soi in Y, soi in E. Ah, je choisis ? Bah oui, soi ou shoizi, anfin, apré, dépan, hein. Le E, le E, le E. Edith Piaf. C'est qui deuxième ? C'est Maëlys, c'est Maëlys deuxième, c'est ça ? Ah mince. Ah, mé sé pa grav, sé pa grav, sé pa grav. Non, pas grave, pas grave. Sé pa grav. Fé dezièm, ma fé troizièm. Alé, fé troizièm. Donk, la di Edith Piaf. Edith Piaf. Ouais. Francis Cabrel. Après, c'est moi, c'est ça ? Ouais. Oui. Ben, Lionel Richie. Voilà, on reste dans les chanteurs. Lionel Richie fini an I E, sa ? En IE, ouais, I E. IE. Ouais, E. Emmanuel Ivara. Ah, bien, bien rattrapé. Donk Maëlys, i fini an A, du coup. Attends, attends, attends. Un artiste en A. Attends, il faut que je cherche parce que là, là. Anthony Drew. Ah oui, ouais, ouais. I fé lontan pa antann. Ou Anaël. Oui, voilà, Anaël, ouais. Ouais, Anaël, sé vré. Ouais, Anaël, ouais. Avec un L, d'ailleurs. Donc c'est L, c'est ça ? Ouais. Lara Fabian. Un N pour Célimène. Pour Célimène. Un N. Un N, c'est chaud, un N. Si mi rès du côté de La Réunion, c'est chaud quand même. Même, ah, attends, bah, je vais dire Norbert, là, le chef commis d'office. Norbert. Un T, sa ? Oui. Ouais. Thierry Jandino. Ah, tu vois, toujours un T. Toujours un T. Tina Arena. Ouais. Ah ouais, c'est vrai. Un A. Amir. Ouais. Un R. C'est vrai, ça. Un R, je sais pas, hein. Un R. Ras Nati Baby. Ah, Nati Baby, un Y, un Y alors. C'est dur. Ah, Yannick Noah. Ah ouais. Et du coup, Noah, ça se termine par un H. H. Ouais. Ouais. Bon, ça peut être une célébrité hormis les chanteurs. Oui. Ouais, c'est quelqu'un de connu, je pense. Ouais. Oui, oui, quelqu'un de connu. Victor Hugo. Donc en fait, c'est Hugo Victor. Ouais, voilà, Hugo Victor. Victor. Le R. Donc le R, c'est pour moi, c'est ça ? Ouais. Rihanna. É nou va tèrminé avèk Célimène. Le A, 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 bah, je sais pas, le A. Si je dis The Voice. Bah, je finis avec Anaëlle. Voilà, je finis avec Anaëlle. Ah non, elle a déjà dit. Tu peux pas dire. Tu peux pas redire, elle a déjà dit. Ah, coach The Voice. Amel Bent. Eh oui. Ah, pardon. Ah oui, bah oui, voilà, merci, merci. Bah oui, alé, an avans. Merci, les filles. Bon, mé sé pa grav. An tou ka, il est presque 22 heures, donc merci Leslie, merci Célimène, Maëlys, merci. An tou ka, nou fini avèk ou an a cappella, d'ailleurs. Donk, èske ou néna in ti mésaz a fé pasé rapidman ? Ben, big up à tous mes amis, à ma famille, voilà, voilà. Bon. Célimène, in ti mésaz ? À Télé Kréol, à tous les membres de Télé Kréol. An tou ka, mèrsi. Merci. In ti mésaz, Célimène ou Leslie, d'ailleurs, de passage, ou pas ? Bon, écoute, moi, un petit message, non, rien de particulier. Continue de rester connecté et puis, bah, reste connecté sur Télé Kréol, Kréol FM. Et voilà, continue de soutenir La Réunion. Voilà. Ok. Ce dimanche, Mélessi, in ti mésaz ou pa ? Ben oui, ben moi, comme d'habitude, hein, continue, suiv anou. Mami anbras tout La Réunion, tous les Réunionnais, tous les Réunionnaises. Di azot mèrsi, mèrsi d'èt prézan, de suiv anou sur Télé Kréol é Kréol FM. É sirtou, i fo kontinié, parske anou, nou èm sa, nou èm azot, nou èm antann azot, nou èm ri èk zot, kas la blag èk zot. Donk sirtou, ézit pa, ézit pa a rogard anou é a apèl anou, a kontakt anou. Voilà. À bientôt. Ok. En tout cas, ce dimanche, nous retrouvons... J'aimerais rajouter un petit truc. Oui. Mi tien a remèrsié à toutes les personnes qui me soutiennent, qui me suivent beaucoup. Donc, cœur sur vous et restez là, il y a encore du lourd. Bon, voilà. En tout cas, merci, Maëlys. Nou fini an a cappella avèk ou. Ce dimanche, entre 21 heures et 22 heures, donc en direct sur Télé Kréol, nous aura Sophie Ligdamis qui sera avec nous ce dimanche. Également, donc, Anaëlle et Johanna qui sera dans la partie, et puis moi-même. En tout cas, mi souèt azot une très bonne soirée, Maëlys, nou fini an a cappella. Et puis, ben, très bonne soirée tout le monde sur Télé Kréol et Kréol FM. Ciao, merci en tout cas les filles. Allez, Maëlys, c'est à toi. Bye bye, à bientôt. La vi la i pas, la rou la i tourn, i tourn, i tourn, fo pa ou trakas. Dan mon kèr ou na toujour, toujour, toujour le mèm plas. Mi di aou bien k'in jour, in ot va donn amoin zis lamour ke moin mi té vé rienk avèk ou. Dopi le débu ou té koné zamé sak ou té vé. In jour oui, in jour non, parèy pou sa sé in fé. Moin la siporté parske moin lété amourèz, mé i fé in moman ke moin noré di prann mé distans. Ou la pran plézir a sa, èske ou la pans amoin dan tout sa ? Toujour le mèm sinéma, sak ou té vé sété zis pa pèrd amoin, la mèm ou koné pa. I fodré ti komans fé ton shoi avan ke ou é moin dési ou poura fèr in kroi. Ou pé toujour oublié la fi zanti ke moin lété. Ou la fini tro pas a koté de sak pou moin la fé. É si ou vé retourné dési le mal ke ou la fé, sash ke ma gingn pardoné, mé nou dé ou vo myé oublié. Maintenant, je vais chanter ma dernière chanson. Rès dan mon kèr, rès koté moin, sa lèr la moin va raprosh anou. Alon fé nout bonèr, marsh la min dan la min, avèk lamour sinsèr dan nout kèr. Rès dan mon kèr, rès koté moin, sa lèr la moin va raprosh anou. Alon fé nout bonèr, é nou viv la vi a dé ziska la fin dé tan. I raprosh anou.